Azul fell-awen, lbaraka n Umeɣlal Sidi Ṛebbi ɣef yal yiwen akked yal yiwet. Alléluia, azul fell-awen, atmaten, taysetmatin. Donc, azul fell-awen, ur ẓriɣ ara ma tsellem-aɣ-id, yelha ad ɣ-d-tinim, ad xemmen sin, ma yella tsellem. Dqiqa kan, ad nrigli akk lecɣal-agi. Ad nkumasi. Alléluia. Donc, ma yella tsellem, init-aɣ-id d akken tsellem-d, bac ad nkumasi, ad nekkes aɣbel. Ruth, azul fell-am a weltma, ɛeslama-inem, Ṛebbi ad kem-ibarek. Azul. Esther, salut. Azul fell-am a weltma, Ṛebbi ad kem-ibarek ula d kemmini. Ruth Anna, azul fell-am a weltma. Sirem, sslam n Lmasiḥ fell-ak. Sslama-inek, sslama-nwen akk aytmaten, ur ẓriɣ ara ma tsellem-aɣ-id, yelha ad xemmen sin. Donc, ma yella tsellem-d, xemmet-aɣ-id ad nsini, nẓer d akken tsellem-d. Aql-aɣ sur deux, trois plateformes, aql-aɣ, donc, Racid ad d-iqqar 10 sur 10. Donc, ma tsellem-aɣ-id, xemmet-aɣ-id ad nsini d akken tsellem. Sirem ad k-iqqar très bien, nsell bien. Ok. Ɛeslama-nwen, ad nerǧu kan akka ciṭuḥ ad d-alin waytmaten, ad nkumasi, ur nettɛeṭṭil ara, bien sûr, fell-awen. Ɛeslama-nwen akk aytmaten, taysetmatin, lbaraka n Umeɣlal ɣef yal yiwen d yal yiwet. Lila, azul fell-am ula d kemm a weltma, ɛeslama-inem, Ṛebbi ad kem-ibarek. Azul a weltma Lila. Mhenna, azul fell-ak. Agersiw Sifura, azul a weltma. Azul fell-am a Sifura. Ibrahim, azul fell-ak. Rafiq, azul fell-ak a Rafiq. Daniel, azul fell-ak. Ibrahim. Que le Seigneur vous bénisse, Rafiq. Annat, azul, Rafiq. Azul fell-awen dinna, azul ula d keččini. Kamal, azul fell-ak, ɛeslama-inek. Donc, init-aɣ-id ma yella tsellem-d bien, xemmet-aɣ-id ad nsini, ad nẓer. Wid yellan sur Facebook, ad ɣ-d-inin, wid yellan sur YouTube, xaṭer aql-aɣ sur deux plateformes. Nadia Meddur, azul, sslam n Lmasiḥ fell-am a weltma, Ṛebbi ad kem-ibarek. Azul fell-am a Nadia, Ṛebbi ad kem-ibarek. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Ok, azul, Ibrahim, toujours azul fell-ak. Habib, سلام، واش راكم؟ لاباس، مليح. ربي مع يسوع المسيح معاكم، شكرا. 10 sur 10, Daniel, 10 sur 10. Azul fell-awen. Kamal Aïch. Bonsoir, mon frère, Dieu vous bénisse abondamment. Azul. Idir, azul fell-ak. Rafiq, azul. Donc, ad nkumasi aytmaten, akka si leɛḍil akk ad d-kecmen waytmaten, tura i ttelḥaqen akkit, ttalin-d. Nekni ad nesɛeddi akka lewqat di lɛibada, di leḥmadi. Bien sûr, sina ad nɛeddi. Salwa, bonsoir, comment vous allez? Azul a weltma, Ṛebbi ad kem-ibarek. Ɛeslama-nwen akk aytmaten taysetmatin. Donc, si leɛḍil, ad nkumaṣi, akka ad nkumaṣi avec un temps de louange, bien sûr. Alléluia, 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 alléluia. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Alléluia. Donc, ad nkumaṣi aytmaten taysetmatin, un temps de louange. Alléluia, alléluia, nerret lewqat-agi gar ifassen n Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, ad k-nini tanemmirt ɣef ṛṛeḥma-k, tanemmirt ɣef leɛnaya-k meqqren, ay Ameɣlal Sidi Ṛebbi, imi d kečč i ɣ-d-isduklen, d kečč i ɣ-ifkan tagnit-agi, a Baba Ṛebbi ɛzizen, i wakken ad neddakel, a Baba Ṛebbi, ccan akked lɛaḍima ad tuɣal i kečči, ay Ameɣlal. Nburek, a Baba Ṛebbi, tiltin-ik, nburek la présence-inek, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, ad k-id-nced di tmeddit n wass-a, i wakken d kečč ara iqedcen, i wakken d kečč ara yeddun akked-neɣ, a Baba Ṛebbi, di la journée n wass-agi, a Sidi Ṛebbi, n tẓallit d ucafaɛ. A Baba Ṛebbi, ad d-nessuter tiltin-ik, ad d-nessuter la présence-inek, ad d-nessuter vraiment i wakken, a Baba Ṛebbi, ad tbarkeḍ lewqat-agi, tbarkeḍ yessetma d waytma i d-ikecmen, wid ara d-ikecmen di lewqat, di kra n lewqat, a Baba Ṛebbi ɛzizen. A Baba Ṛebbi, mebla yes-k ulac acu nezmer ad t-nexdem. A Ṛṛuḥ Lqudus, ṭṭef-aɣ afus di lewqat-agi ara nidir di lɛibada, di leḥmadi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Akka, donc, aql-i akked Anisa, akked gma-tneɣ da, yella mmi Racid ar lpiano, donc ur d-yettbin ara, mais yella ɣer lpiano. Ɣa nesɛeddi akka lewqat n lɛibada, n leḥmadi, vraiment, ad nessuter Sidi Ṛebbi, wakken d netta ara iqedcen. Alléluia, alléluia. Akka ccna-agi ad nekcem ass-nni d agraw n zzid akken neɛbed. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Agraw n zzid akken neɛbed, ad necnu lɛaḍima. Agraw n zzid akken neɛbed, ad nessali di lqima. Agraw n zzid akken neɛbed, ad necnu lɛaḍima. Agraw n zzid akken neɛbed, ad nessali di lqima. Gar-aneɣ sers-d talwit, ad ferḥen wulawen-nneɣ. Ɣef yiẓri kkes tagut, ad nemyeḥmal gar-aneɣ. Ɣef yiẓri kkes tagut, ad nemyeḥmal gar-aneɣ. Agraw n zzid akken neɛbed, ad necnu lɛaḍima. Agraw n zzid akken neɛbed, ad nessali di lqima. Agraw n zzid akken neɛbed, ad necnu lɛaḍima. Agraw n zzid akken neɛbed, ad nessali di lqima. Ay Illu, ay Ameɣlal, ay aḥnin ur nfennu. ibarek iman-ik. Awal-ik rexṣit deg wul, ibarek iman-ik. Agraw, agraw n tidak nɛabed. Ad necnu lɛaḍima-k, agraw n tidak nḥemmel. Ad nessali di lqima-k, agraw n tidak nɛabed. Ad necnu lɛaḍima-k, agraw n tidak nḥemmel. Ad nessali di lqima-k, gar-aneɣ sers-d talwit. Ad ferḥen wulawen-nneɣ, ad yeẓri akkes tagut. Ad nemyeḥmal gar-aneɣ, ad yeẓri akkes tagut. Ad nemyeḥmal gar-aneɣ. Agraw n tidak nɛabed. Ad necnu lɛaḍima-k, agraw n tidak nḥemmel. Ad nessali di lqima-k, agraw n tidak nɛabed. Ad necnu lɛaḍima-k, agraw n tidak nḥemmel. Ad nessali di lqima-k, gar-aneɣ sers-d talwit. Ad ferḥen wulawen-nneɣ, ad yeẓri akkes tagut. Ad nemyeḥmal gar-aneɣ. Halleluya, halleluya, Baba Ṛebbi ḥnin, ad nessuter n ṛṛeḥma-k, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, kkes tagut fell-aɣ tameddit-agi, ay Ameɣlal, a Baba Ṛebbi. Nezzi-d d agraw i wakken ad k-neɛbed, i wakken ad k-nesfuggel, i wakken ad necnu lɛezz-ik, i wakken ad necnu tmuɣri-k, ay Ameɣlal. Halleluya. Sidi Ṛebbi, ulac wi k-icuban. Sidi Ṛebbi, mi ara nettwali ayen akk i txelqeḍ, Sidi Ṛebbi, txelqeḍ-aɣ, tmesleḍ-aɣ ɣer ṣṣifa-inek, a Baba Ṛebbi, tettban-d lɛaḍima-inek. Sidi Ṛebbi, ṣaḥḥit imi d kečč i ɣ-imeslen. Mi ara nettwali ayen akk ixleq ufus-ik, ay Ameɣlal, tettban-d lɛaḍima-inek, tettban-d tezmert-inek, ay Ameɣlal. Halleluya, halleluya, halleluya. Ccan d lɛaḍima i kečč, ay Ameɣlal. Halleluya, s yimi Sidi Ṛebbi, mi ara ttwaliɣ. Halleluya, halleluya. Sidi Ṛebbi, ar ttwaliɣ ayen yellan di ddunit-a d wayen texleq tezmert-ik. Kul ccɣel-ik cebḥen, ay Illu iṣeḥḥan, ayen akk tebɣiḍ ad yili s wawal-ik. Sidi Ṛebbi, ara ttwaliɣ ayen yellan di ddunit-a d wayen texleq tezmert-ik. lecɣal-ik, cebḥen ay Illu iṣeḥḥan, ayen akk tebɣiḍ ad yili s wawal-ik. Ul-iw s lferḥ, ul-iw s lferḥ, ad yecnu ɣef yisem-ik. Acḥal i meqqret tmanegt-ik. Ul-iw s lferḥ ad yecnu ɣef yisem-ik. Acḥal i meqqret tmanegt-ik. Ar ttwali cebḥen yefrax d ijeǧǧigen, ččuren inudaɣ idurar ittafar. Aggur iṭij, itran merra yettfeǧǧiǧen, yes-sen i tcebbḥeḍ igenwan ɛlayen. Mi ara ttwali cebḥen yefrax d ijeǧǧigen, teččureḍ imudaɣ idurar ittafar. Aggur iṭij, itran merra yettfeǧǧiǧen, yes-sen i tcebbḥeḍ igenwan ɛlayen. Ul-iw s lferḥ ad yecnu ɣef yisem-ik. Acḥal i cebḥen lecɣal-ik. Ul-iw s lferḥ ad yecnu ɣef yisem-ik. Acḥal i cebḥen lecɣal-ik. Ayen akk yellan di lqaɛa neɣ deg igenwan, ad iḥekku lɛaḍima-k ay Illu. Deg yemdanen d lmalaykat i txelqeḍ, ay ttwaliɣ ay Illu acḥal tmeqqreḍ. Di lqaɛa neɣ deg igenwan, ad iḥekku lɛaḍima-k ay Illu. Deg yemdanen d lmalaykat i txelqeḍ, ay ttwaliɣ ay Illu acḥal tmeqqreḍ. Ul-iw s lferḥ ad yecnu ɣef yisem-ik. Acḥal i meqqret tmanegt-ik. Ul-iw s lferḥ ad yecnu ɣef yisem-ik. Acḥal i meqqret tmanegt-ik. Ul-iw s lferḥ ad yecnu ɣef yisem-ik. Acḥal i meqqret tmanegt-ik. Ul-iw s lferḥ ad yecnu ɣef yisem-ik. Acḥal i meqqret tmanegt-ik. Ul-iw s lferḥ ad yecnu ɣef yisem-ik. Acḥal i meqqret tmanegt-ik. Ul-iw s lferḥ ad yecnu ɣef yisem-ik. Acḥal i meqqret tmanegt-ik. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, a Baba Ṛebbi ḥnin, ad nḥemd isem-ik, ad ncekkeṛ isem-ik, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, ma nwali, a Baba Ṛebbi, ayen i txelqeḍ, ayen i xelqen ifassen-ik, a Baba Ṛebbi ḥnin, d ayen i d-ittbegginen temɣer-inek, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, ad k-nini tanemmirt, a Baba Ṛebbi ḥnin, imi ɣ-txelqeḍ, a Baba Ṛebbi. Imi txelqeḍ akk ayen ifazen di lqaɛa-agi, a Baba Ṛebbi ḥnin. Kullec ayen txelqeḍ akk yecbeḥ, a Baba Ṛebbi ḥnin. Alléluia, alléluia. A Baba Ṛebbi, tettban-d lɛaḍima-k, tettban-d temɣer-inek, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi ḥnin, nebɣa ad neḥmed isem-ik, a Baba Ṛebbi ḥnin, tameddit-agi. Nebɣa ad nestali, ad ncekkeṛ isem-ik, a Baba Ṛebbi, gar-aneɣ, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, nebɣa ad k-nerr lɛaḍima, a Baba Ṛebbi, d ccan ɣef wayen akk i txedmeḍ, a Baba Ṛebbi, i tudert-nneɣ, a Baba Ṛebbi ḥnin. D Ṛebbi lɛezz d leqder i yisem-ik. Halleluya, halleluya, halleluya. Ad ittubarek yisem-ik, ay Illu-inu. I kečč kan leḥmadi-nneɣ, a Yasuɛ Lmasiḥ. Halleluya, halleluya. Bɣiɣ ad s-nini ccna-agi diɣen i kečči, a Sidna Ɛisa. Halleluya, halleluya. I kečč kan a Sidna Ɛisa, i kečč s wul iferḥen, i kečč tudert-iw merra, hdu-yi i dayem. I kečč kan a Sidna Ɛisa, i kečč s wul iferḥen, i kečč tudert-iw merra, hdu-yi i dayem. I kečč kan, i kečč kan, anɛam a Sidi, i kečč kan, i kečč kan, i kečč kan, anɛam a Sidi, i kečč kan. Kečč ay izemren Ṛebbi, i kečč ay izemren Ṛebbi, i kečč kan amsellek, i kečč kan i yemmuten fell-i, ad iliɣ dayem inek. I kečč kan ay izemren Ṛebbi, i kečč yellan d amsellek, i kečč kan i yemmuten fell-i, ad iliɣ dayem inek. I kečč kan, i kečč kan, anɛam a Sidi, i kečč kan, i kečč kan, i kečč kan, anɛam a Sidi, i kečč kan. Ɣur-k kan taẓallit, ɣur-k kul ass ad tali, ɣur-k ul-iw yettraǧu, zdeɣ ṛṛuḥ-ik deg-i. Ɣur-k kan taẓallit, ɣur-k kul ass ad tali, ɣur-k ul-iw yettraǧu, zdeɣ ṛṛuḥ-ik deg-i. Ɣur-k kan, ɣur-k kan, anɛam a Sidi, ɣur-k kan. I kečč kan a Sidna Ɛisa, i kečč s wul iferḥen, i kečč tudert-iw merra, hdu-yi i dayem. I kečč kan a Sidna Ɛisa, i kečč s wul iferḥen, i kečč tudert-iw merra, hdu-yi i dayem. I kečč kan, i kečč kan, nɛam a Sidi, i kečč kan, i kečč kan, i kečč kan, nɛam a Sidi, i kečč kan. I kečč kan, i kečč kan, nɛam a Sidi, i kečč kan, i kečč kan, i kečč kan, nɛam a Sidi, i kečč kan. I kečč kan, i kečč kan, nɛam a Sidi, i kečč kan. I kečč kan leḥmadi-nneɣ a Yasuɛ Lmasiḥ, ay izimer n Ṛebbi ɛlayen, kečč i yemmuten fell-aneɣ d asfel. A Yasuɛ, nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik tameddit-agi, ay izimer n Ṛebbi ɛlayen. I kečč taẓallit-nneɣ, i kečč leḥmadi-nneɣ, ay Ameɣlal Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, yal ass taẓallit-nneɣ ad tali ar ɣur-k. Leḥmadi-nneɣ ad alint ar ɣur-k, a Ssid n Ssyadi. A Yasuɛ Lmasiḥ, ad nsers akk tiɛeṣṣabin-nneɣ. Ad nsers akk ayen ifazen zdat-k, zdat iḍarren-ik tameddit-agi. I kečč leḥmadi-nneɣ, i kečč ixemmimen-nneɣ, i kečč tudert-nneɣ, ayen akk nesɛa d ayla-k, a Yasuɛ Lmasiḥ. Ay amsellek-nneɣ, a Ssid-nneɣ. Tanemmirt. Tanemmirt imi temmuteḍ fell-aneɣ. Imi ɣ-d-tcufɛeḍ s idammen-ik ɣlayen zeddigen, a Yasuɛ Lmasiḥ. I tikkelt taneggarut, ad s-nini i kečči. I kečč kan a Sidna Ɛisa, i kečč s wul iferḥen, i kečč tudert-iw merra, hdu-yi-d i dayem. I kečč kan, i kečč kan, kečč kan, i kečč kan. Anɛam a Sidi, i kečč kan, i kečč kan, i kečč kan. Anɛam a Sidi, i kečč kan. Halleluya, halleluya, halleluya. I kečč i leḥmadi-nneɣ, i kečč ulawen-nneɣ. Halleluya. Ayen akk ifazen, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, nebɣa ad d-nmekti lewɛud-inek. Nebɣa, a Baba Ṛebbi, ad k-nini acḥal telhiḍ, acḥal tcebḥeḍ, acḥal tfazeḍ, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, ulac wi k-icuban, d kečč i d Ameɣlal, tuklaleḍ leqder, tuklaleḍ ad teddmeḍ tamannagt, tuklaleḍ ccan, tuklaleḍ lɛezz, ay Ameɣlal. Halleluya. A Baba Ṛebbi, tanemmirt, tanemmirt, ay Ameɣlal. Halleluya. Kečči, kečč kan ayen akk ifazen tameddit-agi. Halleluya, halleluya, halleluya. Halleluya. I tikkelt nniḍen, ɛeslama-nwen akk aytmaten taysetmatin, i wid i d-ikecmen di lewqat-agi, i wid diɣen ara d-ikecmen, akka mreḥba yes-wen akkit, aytmaten taysetmatin, Akka ama d wetma-tneɣ Nwara, akkit akked waytmaten Bacir, ɛeslama-inek, akked waytmaten-nneɣ akk i d-ikecmen akka di lewqat-agi, mreḥba yes-wen akkit. I wid akk i d-ikecmen, Mhenna, ɛeslama-inek a gma, ɛeslama-inem a wetma, Nara Kibs, azul a wetma, ɛeslama-inem. Donc, mreḥba yes-wen akkit, akka wid i d-ikecmen, akka di lewqat-agi, lbaraka n Umeɣlal Sidi Ṛebbi. Akka nesɛedda lewqat n leḥmadi, axaṭer Sidi Ṛebbi yessawel-aɣ-d i wakken ad t-neḥmed yal ass, ad t-nettḥemmid, ad t-nettcekkir, ad s-nerr tajmilt, ccnawi, ayen akk ifazen, ayen akk yelhan, akka d lɛaḍima i nettakkan, axaṭer yuklal akken nebɣu nerra-yas lxir, neɣ akken nebɣu nmeslay-d ay atmaten taysetmatin, ur nezmir ad nexdem lxir i ɣ-ixdem Sidi Ṛebbi, axaṭer d netta i ɣ-iselken, d netta i ɣ-d-iwwin ɣer tafat seg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ayen akka bɣiɣ ad d-ferqeɣ da kra n tseddarin n wawal n Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad nemyunkuraji tameddit-agi di kra n tseddarin n wawal n Sidi Ṛebbi, ad nwali akka tiseddarin-agi. Donc, ayen akka bɣiɣ ad d-ferqeɣ, semmaɣ-as Ṛebbi yebɣa akka, yebɣa-yak ayen ifazen akka, neɣ ayen yelhan. Dieu veut le meilleur pour toi. Sidi Ṛebbi yelha, yebɣa-yak, neɣ yebɣa-yak ayen ifazen, yebɣa-yam a wetma ayen ifazen. Tikwal, ay atmaten taysetmatin, nettɛedday-d di teswiɛin, mačči d lewqat iweɛren ur yettilin ara, mačči d lewqat iṣeɛben ur d-nettidir ara, neɣ tiswiɛin iweɛren. Mais tikwal nettɣili belli am akken Ṛebbi yettaǧǧa-yaɣ, am akken ma d-nɛeddi teswiɛt-nni n ddiq neɣ lexṣaṣ, nettɣili Ṛebbi ur ɣ-yeǧǧi ara. Mais bɣiɣ ad teẓrem ay atmaten taysetmatin, d akken Sidi Ṛebbi akken tebɣu tili teswiɛt-inem, teswiɛt-inek a gma, Sidi Ṛebbi dima yetthegga-yak, yebɣa-yak. Ilaq ad teẓreḍ annect-agi, d akken Sidi Ṛebbi dima d ayen yelhan i ibeqqu i umdan. Akka Sidi Ṛebbi yebɣa-yaɣ ayen yelhan ay atmaten taysetmatin. Akka ad nwali tiseddarin-agi deg wawal n Sidi Ṛebbi, di Ḥizqiyal: En ce jour-là, j'ai lavé ma main vers eux. Yenna-k: En ce jour-là, j'ai levé ma main vers eux pour les faire passer du pays d'Égypte dans un pays que j'avais cherché pour eux, pays où coule le lait et le miel, le plus beau de tous les pays. I d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, aɣ-t-id ɣer wetma-tneɣ Anisa, akka s teqbaylit, di Ḥizqiyal 20, taseddart tis 6, ad nwali d acu i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi di Ḥizqiyal, i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Ass-nni gguleɣ-asen ad ten-id-ssufɣeɣ si tmurt n Maṣer, i wakken ad ten-awiɣ ɣer yiwet n tmurt i sen-ǧubeɣ. Tamurt yettfeggiḍen d udi akked tament. Taɣzalt gar tmura. Amen, alléluia. D taɣzalt neɣ yebɣa ad d-yini d tin icebḥen akk di tmura, di Ḥizqiyal 26, iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, 20:6, iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi: في ذلك اليوم رفعت لهم يدي لأخرجهم من أرض مصر إلى أرض التي تجسدتها لهم تفيض لبنا وعسلا هي فخر كل الأراضي. Akka d yiwet lqaɛa, akka Sidi Ṛebbi iwɛed At Isṛayil d agdud-is, akka agdud-is ineɛtab, iɛedda-d di teswiɛin i tkelwa, dans les moments très difficiles. Akka iɛedda-d ugdud n Sidi Ṛebbi, ay atmaten taysetmatin, dans les moments très difficiles. Akka iɛedda-d l'esclavage, neɣ umi neqqar takelwa, akka yella di tkelwa di Maṣer. Donc, Sidi Ṛebbi iqsed akken ad ten-id-isellek. Akka tettmettil agdud n Sidi Ṛebbi ass-agi d nekkni. Maṣer neɣ takelwa n zik, ay atmaten d taysetmatin, di Maṣer i nella, ma zemreɣ ad d-iniɣ di ṛṛuḥ zik nella d aɣurar, ur nessin ara Sidi Ṛebbi, d tudert taqdimt uqbel ad d-nas di Lmasiḥ. Meɛna dagi agdud n Sidi Ṛebbi, acu yexdem? Yenna-k yekkes-iten-id di tkelwa, yebɣa ad ten-yawi ar tmurt-nni yettfeggiḍen d udi d tament, akka d tamurt n Kenɛan, ipromi-yasen i wakken ad ten-yawi ɣer teswiɛt-nni. Daɣen d Sidi Ṛebbi, d ayen i ixeddem i tudert-nneɣ, ay atmaten taysetmatin, ikkes-aɣ-id di tkelwa, ikkes-aɣ-id di ddnub, ikkes-aɣ-id di tudert-nni taqdimt, yebɣa ad ɣ-yawi akka ɣer Kenɛan, yebɣa ad nesteɛfu ɣer irebbi-s, yebɣa ad ɣ-yawi akka à une étape nniḍen anda ara nidir di lmeḥḍar-ines, ad nidir tudert akked-s, ad nefreḥ u ad nesteɛfu, akka d tamurt, akka yewwi-aɣ-id ɣer tgelda-ines, ɣer leslak-ines. Akka, meɛna ilaq ad nẓer dima ttilin agdud-agi n Sidi Ṛebbi, il est toujours confronté, xas akken yewwi-t-id si Maṣer, il est toujours confronté à des problèmes. Akka, wwḍen-d ar uɣurar, wwḍen-d tiswiɛin facal, ɛeggu, d ṣṣeḥra, xaṭer ma d-nini ṣṣeḥra, ay atmaten taysetmatin, il y a des défis, le peuple iɛedda-d akka dans des défis, akka, di teswiɛt-nni, il y a des défis d imeqqranen, donc tikwal nettɛedday-d diɣ même nekkni Sidi Ṛebbi deg umecwar a ɣ-yawi, akka, yewwi-aɣ-id ɣer tgelda-ines, mačči d iɣeblan ur d-nettmagar ara, mačči d tiswiɛin ur d-nettmagar ara, ula d Yasuɛ Lmasiḥ s yiman-is, imuger-d akka tiswiɛin-agi, akken imuger-d, il a ressenti l'abandon, anda ǧǧan-t, tikwal yezmer ad k-ǧǧen yimdanen, même Lmasiḥ ǧǧan-t, yedder-d taswiɛt la trahison, lexdeɛ, tikwal yezmer ad nidir di tudert-nneɣ deg umecwar-agi i d-nenna akked Sidi Ṛebbi, yezmer ad d-tafeḍ imdanen akka, ad d-tmagreḍ lewqat iṣeɛben, ad d-tmagreḍ tiswiɛin n imeṭṭi, ad d-tmagreḍ akka les douleurs, ad d-tmagreḍ la solitude, anda imdanen ad k-ǧǧen, akka même Lmasiḥ ǧǧan-t, yezmer ad d-tmagreḍ le rejet, imdanen ur k-qebblen ara, axaṭer tumneḍ s Yasuɛ Lmasiḥ, yezmer ad k-ɣunzan yimdanen ɣef lǧal n iman-inek, yezmer ad d-tmagreḍ tiswiɛin akka la peur, neɣ lxuf akka di tudert-nneɣ, mačči d ayen i nezmer ad d-nxayel aṭas n teswiɛin, d ayen i d-idder wegdud n Sidi Ṛebbi, d ayen i d-idder ula d Yasuɛ Lmasiḥ i yellan d netta, d anezmar, yusa-d ɣer lqaɛa, d Ṛebbi s yiman-is, meɛna imuger-d tiswiɛin n facal, ula d netta, il a été tenté am nekkni, akka, donc yezmer ad d-tmagreḍ face à la mort, akka, yezmer d lmut-a, yezmer d la maladie, yezmer d leḥzen, d le deuil, mačči d yiwet i yellan, les afflictions, akka, neɣ lqerḥ i yettilin ɣef umdan. Iɛedda-d akk les tribulations, d ayen i d-iqqar deg Iɛebraniyen, yenna-d deg wawal n Sidi Ṛebbi, il n'est pas incapable de compatir à nos faiblesses, il a été tenté en tout point comme vous, sans commettre de péché. Yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, Lmasiḥ yettujerreb am nekkni, akka, meɛna d acu lxilaf kan, ur yednib ara. Akka iɛedda-d des faiblesses, iɛedda-d anda cciṭan iɛreḍ ad t-ijerreb neɣ ad t-iɣewwi, iɛedda-d dans des faiblesses parce qu'il est humain, akka d amdan, yeɛni 100%, d Ṛebbi à 100%, donc tella ṭṭbiɛa-nni n Ṛebbi, tella ṭṭbiɛa-nni n wemdan, donc amdan deg-s tella la faiblesse, tella la chair, laẓ, lḥif, tuǧǧin, imdanen ɣunzan-t, donc ula d nekkni ay atmaten tiyessetmatin nettidir tiswiɛin-agi, d ayen i ɣ-d-iḍerrun. Tikwal ay atmaten tiyessetmatin, ula d nekkni nettidir-d akka tiswiɛin, yettili l'inconnu, akka leḥwayeǧ ur neẓri ara anda teddunt, neɣ tikwal nettidir-d akka, yezmer ḥal tḥusseḍ, neɣ yezmer a gma neɣ weltma, tḥusseḍ tu es déboussolé, yezmer ḥal ɛerqent-ak, yezmer ḥal tu es dépassé par les événements, yezmer ḥal tettidireḍ akka i t-id-nniɣ akka dans des problèmes, d facal, yezmer ḥal tu traverses akka des moments de douleur, des moments difficiles di tudert-inek, tettɛeddaḍ di teswiɛin iqerḥen. Yezmer ḥal tu es abandonné, neɣ ǧǧan-k, yella wi k-yeǧǧan. Akka, ilaq ad teẓreḍ kan a gma, a weltma, même Lmasiḥ iɛedda-d annect-agi, mais il a surmonté les obstacles. Akka, Sidi Ṛebbi, ilaq ad nẓer ay atmaten tiyessetmatin, les obstacles ad ilin zdat-neɣ, iɣeblan ad ilin zdat-neɣ, mais Sidi Ṛebbi s yis, mačči s tezmert-nneɣ, par la puissance, akka Lmasiḥ s wacu yesseɣleb s tezmert-nni, yesseɣleb s tezmert n Ṛebbi yellan deg-s, akka yesseɣleb, il a triomphé ɣef la croix, akka iɛedda-d di les faiblesses, iɛedda-d di teswiɛin iweɛṛen, ula d nekkni ay atmaten tiyessetmatin, ad nɛeddi, ad nkenni i iɣeblan-nneɣ, ad nɛeddi i lexṣaṣ, ad nɛeddi i teswiɛin iweɛṛen, ad nɛeddi, akka i t-id-nniɣ akka, di teswiɛin, meɛna Sidi Ṛebbi ad yili yid-neɣ. Alors, acu zemreɣ ad d-iniɣ? Ilaq ad tesserseḍ la vérité-agi, ilaq ad tesserseḍ une vérité deg wul-ik. Ṛebbi yebɣa-yak le meilleur. Sidi Ṛebbi yebɣa-yak le meilleur, yebɣa-yam le meilleur. A wetma, akken tebɣu tili teswiɛt-inek, akken tebɣu tili teswiɛt-inem a wetma, Sidi Ṛebbi ur kem-yettawi ara ɣer lmut, meɛna ad kem-yawi ɣer tudert n lebda. Ṛebbi ur kem-id-yewwi ara, Sidi Ṛebbi ur d-ikkis ara agdud n wat Isṛayil si Maṣer i wakken ad mmten, meɛna yewwi-ten-id i wakken ad ɛeddin ar tmurt i sen-iwɛed Sidi Ṛebbi, tamurt yettfeggiḍen d udi d tament. Ula d Sidi Ṛebbi diɣen akken ara yexdem yis-neɣ, ur ɣ-id-ikkis ara di tkelwa n lmut i wakken ad nemmet, ur ɣ-d-ikkis ara si ddnub i wakken ad ɣ-yeǧǧ di liḥala-nneɣ, ur k-id-ikkis ara i wakken ad k-yabandonner, mais Sidi Ṛebbi ad k-yawi dans un chemin, dans la vie éternelle, ad k-yawi ar tgelda-ines, ar wayen yelhan, ɣer tmurt-nni i k-iwɛed Sidi Ṛebbi, anda tettfeggiḍ udi lakk d tament i d-iqqar Sidi Ṛebbi, anda tella l'abondance, la grâce-ines en abondance, anda tella ṛṛeḥma-ines s ṭṭaqa akked leḥmala-ines s ṭṭaqa, ay atmaten taysetmatin. Peu importe la situation anda tettidireḍ, neɣ taswiɛt i tettidireḍ a gma neɣ a wetma, mais ilaq ad teẓreḍ belli tella tifrat, tella tifrat i wugur-inek, tella tifrat i wugur-inu, tella tifrat i wugur-nneɣ, ay atmaten taysetmatin. Akka, bɣiɣ ad nḥemd Sidi Ṛebbi, ad s-nini ad k-ḥemdeɣ a Sidi Ṛebbi, imi xas akken llan iɣeblan, xas akken a Sidi Ṛebbi ttɛeddiɣ di teswiɛt iweɛṛen, xas on traverse des moments très difficiles, mais a Sidi Ṛebbi, akken bɣu yili l'obstacle ara d-mmagreɣ zdat-i, a Sidi Ṛebbi, d lexṣaṣ, d lehlak, d aṭṭan, neɣ d aqehhir, akken ibɣu yili-t. A Baba Ṛebbi ɛzizen, umneɣ belli mačči s tezmert-inu, umneɣ belli akken tessukkseḍ agdud n wat Isṛayil, a Sidi Ṛebbi, si Maṣer, ur ten-tewwiḍ ara ad mmten, meɛna theggiḍ-asen, a Sidi Ṛebbi, tamurt i sen-tweɛdeḍ, tamurt yettfeggiḍen d udi d tament, tamurt n Kanɛan, a Sidi Ṛebbi. Umneɣ belli yal yiwen gar-aneɣ, a Baba Ṛebbi, theggaḍ-as ayen ifazen di lḥayat-ines, di tudert-ines. A Sidi Ṛebbi, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ, axaṭer yis-k i s ara sɣelbeɣ. Je suis victorieux, a Sidi Ṛebbi, ad d-afeɣ la victoire yis-k, a Sidi Ṛebbi, i keččini lɛaḍima, i kečč tamannagt, d leḥmadi, d ccan, d leqder, ay Ameɣlal, ay agellid igelliden. Halleluya, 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 halleluya. Dɣa akka di lewqat-agi ad tẓall Anisa ɣef aytmaten d taysetmatin qui traversent des moments, facal, ɛeggu, ahat izmer lḥal, peut-être, wid ifeclen, ad nẓall ɣef wid ifeclen, wid yeɛyan, ɣef l'église, aṭas n waytmaten i yeɣlin, aṭas n waytmaten d taysetmatin i ifeclen. Dɣa di lewqat-agi, vraiment, ad ten-nawi ɣer lɛerc n nneɛma n Sidi Ṛebbi. Halleluya, halleluya. Halleluya, a Baba Ṛebbi ḥnin, halleluya, a Baba Ṛebbi ḥnin, yakk tiɛekmin-nneɣ, a Baba Ṛebbi, gar ifassen-ik, ay Ameɣlal. Halleluya. A Baba Ṛebbi, s tidet, nekkni d imdanen kan i nella, a Baba Ṛebbi ḥnin. Nettɛedday di teswiɛin n facal, di teswiɛin n lehlak, di teswiɛin n ɛeggu, a Baba Ṛebbi ḥnin. Di yal taswiɛt, a Baba Ṛebbi, xas nekkni d arraw-ik, nettɛedday deg-sent, a Baba Ṛebbi ḥnin. Halleluya. Lameɛna numen s yiwet n lḥaǧa kan, a Baba Ṛebbi ḥnin, belli ur ɣ-teǧǧiḍ ara, a Baba Ṛebbi ḥnin. D lmuḥal a ɣ-teǧǧeḍ, d lmuḥal i ɣ-teǧǧiḍ, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi ḥnin, nerfed-n akk, a Baba Ṛebbi, tiɛekmin-nneɣ, a Baba Ṛebbi ḥnin. Halleluya. Ad k-nini, a Baba Ṛebbi, uqbel kullec, a Baba Ṛebbi ḥnin, ad k-nini tanemmirt, a Baba Ṛebbi ḥnin. Ɣef yal, a Baba Ṛebbi ḥnin, ass i telliḍ yid-neɣ, a Baba Ṛebbi ḥnin. I ɣ-tefkiḍ tazmert, i ɣ-tɛawneḍ, a Baba Ṛebbi ḥnin. Halleluya. A Ṛebbi, numen diɣen, a Baba Ṛebbi, di teswiɛt-agi, a Baba Ṛebbi ḥnin, ad tiliḍ yid-neɣ, a Baba Ṛebbi ḥnin. Halleluya. I wakken ad nɛeddi, a Baba Ṛebbi, tiswiɛin-agi iṣeɛben, a Baba Ṛebbi, i d-nettɛedday, i ttɛeddayen watmaten, a Baba Ṛebbi ḥnin. Halleluya, halleluya. A Baba Ṛebbi, s kra n win d-ittɛeddayen di teswiɛt n lehlak, ay Ameɣlal, d kečč, a Baba Ṛebbi, ay isersen afus-ik, a Baba Ṛebbi, afus n ḥellu, a Baba Ṛebbi ḥnin. Halleluya. Kra n win d-ittɛeddayen di teswiɛt, a Baba Ṛebbi, qerriḥen, a Baba Ṛebbi ḥnin. D kečč, a Baba Ṛebbi, ad t-iɛezzin, a Baba Ṛebbi. D kečč ad s-ifken lkuraj, a Baba Ṛebbi ḥnin. Halleluya. D kečč ara yilin yid-s, ad s-tefkeḍ tazmert d lǧehd, a Baba Ṛebbi ḥnin. Halleluya. A Baba Ṛebbi, win d-ittɛeddayen, a Baba Ṛebbi, di les problèmes, a Baba Ṛebbi ḥnin. D kečč, a Baba Ṛebbi, ay yekksen akk, a Baba Ṛebbi, uguren gar twaculin, a Baba Ṛebbi ḥnin. Ama gar les couples, ama gar dderya d imawlan, a Baba Ṛebbi ḥnin. Halleluya, A Baba Ṛebbi, ur ttaǧǧa ara, a Baba Ṛebbi, ccwal di twaculin, a Baba Ṛebbi ḥnin. Halleluya. Ur ttaǧǧa ara aɛdaw ad issexṣer tiwaculin, a Baba Ṛebbi, tebniḍ, a Baba Ṛebbi, keččini, ay Ameɣlal. Tiwaculin i tesdukleḍ, a Baba Ṛebbi, ur ttaǧǧa ara aɛdaw ad tent tifraq, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi. Alléluia. Ṛebbi, ger-d afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef liḥala n yal yiwen d yal yiwet, a Baba Ṛebbi, di lewqat-agi. Ṛebbi, d kečč i yeẓran liḥala-nneɣ, kečč i yeẓran liḥala n yal yiwen, a Baba Ṛebbi ḥnin. Kečč i yessnen ulawen n yal yiwen d yal yiwet, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, nekkni ad nerfed kan ifassen-nneɣ ar ɣur-k, a Baba Ṛebbi. Wa neddu ar ɣur-k, a Baba Ṛebbi, wakken ad tiliḍ yid-neɣ, ad tedduḍ yid-neɣ, a Baba Ṛebbi ḥnin. I wakken ad ntraversi, a Baba Ṛebbi ḥnin, tiswiɛin-agi iṣeɛben, a Baba Ṛebbi ḥnin. I wakken yal yiwen d yal yiwet, a Baba Ṛebbi, ad tent-iɛeddi, a Baba Ṛebbi, s tezmert-ik, a Baba Ṛebbi, akked lǧehd-ik, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, ur ttaǧǧa ara facal, ur ttaǧǧa ara, a Baba Ṛebbi ḥnin, ccwal, ur ttaǧǧa ara, a Baba Ṛebbi ḥnin, lferḥ, a Baba Ṛebbi, ad ten-iɣum, a Baba Ṛebbi, ur ttaǧǧa ara leḥzen, a Baba Ṛebbi, ad ten-iɣum, ur ttaǧǧa ara, a Baba Ṛebbi ḥnin, ddeɛwessu, a Baba Ṛebbi. Lameɛna, a Baba Ṛebbi, nettraǧu deg-k lbarakat-inek, a Baba Ṛebbi. Nettraǧu lferḥ-inek, a Baba Ṛebbi ḥnin, i yal yiwen d yal yiwet, ay Ameɣlal. Alléluia. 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 Alléluia, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Ad d-nuɣal ar ɣur-wen, ad d-nkemmel akka deg wahil-nneɣ ass-agi, ad d-nuɣal di kra n lweqt. Nuɣal-d tikkelt nniḍen, mreḥba yes-wen akk aytmaten, taysetmatin, lbaraka n Umeɣlal ɣef yal yiwen akked yal yiwet. Wid izemren, bien sûr, yelha ad tpartajim aytmaten, taysetmatin, i wakken ad sfaydin wiyaḍ. Akka, ilaq ad teẓrem belli aṭas i ɣ-d-ittmaqalen, aṭas i yettwalin les live-agi-nni, ad tettikim ula d kunwi, akka, di ccɣel n Ṛebbi, akka ad sfaydin wiyaḍ. Peut-être il y a des gens i yeḥwaǧen taẓallit, il y a des gens i yeḥwaǧen un encouragement. Donc, yelha aytmaten ad tpartajim akka. Donc, bɣiɣ aytmaten taysetmatin di annoncer nsali taẓallit ɣef la situation n l'église di tmurt-nneɣ, wakken Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is akka, ad ibarek ama d tamurt-nneɣ, ad ibarek diɣ aussi l'église, ad nẓall i wakken Sidi Ṛebbi ad iɛawed lebni akka i ufakan-ines, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi ɛzizen, certainement, Sidi Ṛebbi, tettwaliḍ taswiɛt, a Sidi Ṛebbi, teẓriḍ kullec, teẓriḍ liḥala tger ifassen-ik, a Baba Ṛebbi, d tin wwin, teẓriḍ ulac d acu yeffren fell-ak. A Baba Ṛebbi, si tu as permis, a Sidi Ṛebbi, ahat tɛemmdeḍ, a Sidi Ṛebbi, axaṭer, a Baba Ṛebbi, peut-être tesɛiḍ iswi, tesɛiḍ, a Baba Ṛebbi, leqsed deg wannect-agi. A Baba Ṛebbi ɛzizen, akken ttẓallaɣ i wakken, a Baba Ṛebbi, agdud-ik, i wakken ad tḥarbeḍ, i wakken kra n win, a Baba Ṛebbi, i d-ikkren mgal agdud-ik, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, d kečči, a Sidi Ṛebbi, ad d-afen d axṣim zdat-sen. Ay Ameɣlal, a Baba Ṛebbi, akken ttẓallaɣ ɣef l'église, i wakken vraiment ad teldiḍ tiwwura, ad teldiḍ akk, a Sidi Ṛebbi, ad tettwaserreḥ, a Sidi Ṛebbi, tmezgida-inek, a Baba Ṛebbi, ad tekkseḍ lḥers akk yellan ɣef iqeddacen-ik di tmurt-nneɣ, a Baba Ṛebbi, Linǧil-inek, a Baba Ṛebbi, ad ittubeccer mebla uguren, a Baba Ṛebbi, d kečč, a Baba Ṛebbi, ay isersen afus-ik ɣef tmurt-nneɣ, i wakken ad tt-teǧǧuǧgeḍ, i wakken ad tt-tesnerniḍ, i wakken ad taẓ ɣer zdat, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad tt-id-tekkseḍ, a Baba Ṛebbi, di tkelwa n lmut, di tkelwa n ṭṭlam, di tuccar n uɛdaw. Sidi Ṛebbi ɛzizen, a Baba Ṛebbi, sers-d irgazen d tlawin i k-yettaggaden, kečč ara yekksen, a Baba Ṛebbi, lbaṭel, lmeḥyaf, d kečč ara yesǧuǧgen tamurt-nneɣ i wakken ad taẓ ɣer zdat, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, anda yella wugur, anda yella wayen ur nṣeggem ara, ur nqeɛɛed ara, d kečč ara t-iqeɛɛden, ay Ameɣlal, kečč ara ibarken, a Baba Ṛebbi, agdud akken ma yella, ad tbarkeḍ tamurt n Leqbayel, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, tawaṣṣara n mmi-k, a Baba Ṛebbi, ɣef tmurt-nneɣ, a Sidi Ṛebbi, ad tserseḍ afus-ik ɣef ugdud, a Sidi Ṛebbi, yeḥwaǧ i wakken leslak, a Baba Ṛebbi, n twaculin, ad Sidi Ṛebbi ad d-terzuḍ ar yexxamen, axxam axxam, seg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Bɣiɣ ad neẓẓal diɣ taẓallit, akka ad neẓẓal aytmaten taysetmatin ɣef leslak, n twaculin-nneɣ. Ad nẓall i wakken Sidi Ṛebbi ad d-innal, akka Anisa, ad ɣ-tawi tẓallit ɣef leslak n twaculin daxel, akka nẓall ɣef imawlan-ik, ad tẓalleḍ ɣef baba-k, ɣef yemma-k, ɣef weltma-k. Ad nẓall Sidi Ṛebbi i wakken akka ma tettmaqaleḍ di lewqat-agi, nẓall ɣef twacult-ik, akka ad nẓall aytmaten taysetmatin ɣef twaculin-nneɣ deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. D Ṛebbi ḥnin, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, nekkni nettcafaɛ, a Baba Ṛebbi, ɣef twaculin-nneɣ, a Baba Ṛebbi ḥnin. Nebɣa ad tent-id-nerr gar ifassen-ik, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, d kečč, a Baba Ṛebbi ḥnin, i d Illu n leslak, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, nerra akk tiwaculin-nneɣ gar ifassen-ik, a Baba Ṛebbi, imawlan-nneɣ, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, d kečč, a Baba Ṛebbi ḥnin, ad d-ildin allen-nsen, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, leḥjab, a Baba Ṛebbi, ten-iɣummen, a Baba Ṛebbi, d kečč ara ten-ikksen, a Baba Ṛebbi, ara yekksen leḥjab-agi, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, nekkni nendeh, a Baba Ṛebbi, leslak, a Baba Ṛebbi, n twaculin-nneɣ, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, nerra-yak-in yal yiwen, a Baba Ṛebbi, di twaculin-nneɣ, yal yiwen s yisem-ik, imawlan, a Baba Ṛebbi ḥnin. Ama d dderya, a Baba Ṛebbi ḥnin, daɣen wid ur numin ara, a Baba Ṛebbi ḥnin. Ama d argaz d tmeṭṭut, a Baba Ṛebbi ḥnin, yiwen yumen, wayeḍ ur yumin ara, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, nnal, a Baba Ṛebbi ḥnin. Wigi, a Baba Ṛebbi, ur yuminen ara, a Baba Ṛebbi ḥnin. Kkes leḥjab, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, sers-d leslak-inek, a Baba Ṛebbi ḥnin, ɣef twaculin-nneɣ, a Baba Ṛebbi. Ɣef yal yiwen d yal yiwet, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, ar ɣur-k kan i nettraǧu, a Baba Ṛebbi, ad tserseḍ tafat-ik, a Baba Ṛebbi ḥnin, ad ten-tɣum, a Baba Ṛebbi ḥnin, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Alléluia, alléluia, amen, alléluia. Donc, bɣiɣ aytmaten taysetmatin ad d-neṭṭef akka des sujets. Donc, i wid vraiment i yuḥwaǧen taẓallit, tzemrem ad ɣ-d-teǧǧem les messages akka ad ten-id-nessali. Donc, aql-aɣ ad nettmaqal les sujets de prière-nwen. Donc, ad d-nessali vraiment aytmaten, wid yeḥwaǧen taẓallit, ad d-nɛedda les sujets, akka si leɛḍil ad d-neṭṭef akka les sujets de prière. Bɣiɣ ad ẓẓalleɣ aussi diɣen akka di lewqat-agi ɣef les couples, akka vraiment qui traversent des moments difficiles, ɣef argaz akked tmeṭṭut, ɣef lqella n lehna daxel n twaculin. Vraiment, Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is akka ɣef twaculin, ad d-isers ɣef les couples lehna-ines. Sidi Ṛebbi ɛzizen, wwiɣ-n akk les couples i d-ittmaqalen gar ifassen-ik, a Baba Ṛebbi. Kra n gma akked wetma qui traversent des moments difficiles dans leur couple, Baba Ṛebbi, d kečč i izeddin, ay Ameɣlal, yiwen ur yezmir ad ifreq, d kečč i yesdakalen. Ay Ameɣlal, tenniḍ argaz ad yeǧǧ baba-s akked yemma-s i wakken ad yezdi d tmeṭṭut-is, ad uɣalen d yiwen. A Baba Ṛebbi, ẓẓulleɣ-ak-in ɣef tdukli n les couples, a Baba Ṛebbi, yellan en difficulté, d kečč ara ten-iɛawnen, kečč ara ibarken zzwaǧ-nsen, kečč ara isersen afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef kra n couple i d-ittmaqalen, argaz akked tmeṭṭut-is. Ad nessutur lehna, ad nessutur leḥmala. Tu vas restaurer, a Sidi Ṛebbi, les couples qui traversent des moments difficiles di lewqat-agi. A Baba Ṛebbi, barek leḥmala n waytmaten d taysetmatin, barek akk les couples i d-ittmaqalen, tilawin n waytmaten, barek irgazen, Sidi Ṛebbi, taysetmatin i d-ittmaqalen. Ad nessutur tawaṣra n mmi-k, idammen-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, ɣef les couples, a Baba Ṛebbi, xaṭer aɛdaw ur iferreḥ ara s tdukli n wergaz akked tmeṭṭut-is. A Baba Ṛebbi, nerẓa akk tizemmar n ṭṭlam yettɛaraḍen i wakken ad farqent, yettɛaraḍen i wakken ad rwint tiwaculin, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Burek, a Baba Ṛebbi, les couples i d-ittmaqalen, taysetmatin d waytmaten, a Baba Ṛebbi, i d-ittmaqalen di lewqat-agi. Ṛṛeḥma-k, a Baba Ṛebbi, ad ten-taccompagner, a Sidi Ṛebbi. Ṛṛeḥma-k ad tili ɣef zzwaǧ-nsen deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Burek, a Baba Ṛebbi, akk les couples, burek tiwaculin qui traversent des moments difficiles. Sidi Ṛebbi, ma yella, Sidi Ṛebbi, daxel n twacult, gar imawlan d dderya-nsen, Sidi Ṛebbi, entre les parents et leurs fils, Sidi Ṛebbi, neɣ leurs enfants, Sidi Ṛebbi, rẓiɣ akk tizemmar n ṭṭlam ireggwin daxel n twaculin-agi, kečč ad d-yawin talwit, akka que ta paix, Sidi Ṛebbi, ad tekcem ɣer yexxamen, akka ad d-tawiḍ lehna, ad d-tawiḍ lferḥ, ad d-tawiḍ asteɛfu daxel n twaculin, ad kksen imenɣan seg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, anda yella ccwal, anda yella imenɣi, a Sidi Ṛebbi, ad yettwakkes, ad yettwaqceɛ deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ di twaculin. Alléluia, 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 alléluia. Alléluia, alléluia, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, ad d-neṭṭef, aytmaten, quelques sujets de prière. Donc, dagi gma-tneɣ, yenna-k priez pour moi. Donc, isem-is deg tamaziɣt-agi, tifinaɣ. Donc, ur ẓriɣ ara gma-tneɣ amek i s-qqaren. Donc, profil-ines atan iban-d. Priez pour moi, yenna-k ẓẓalet-d akka fell-i, ad nẓall akka, en général. Ssuter taẓallit, Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in argaz-agi d-issutren taẓallit gar ifassen-ik, ay Ameɣlal, d kečč i t-yessnen, d kečč i yeẓran les besoins-ines, d kečč i yeẓran lexṣaṣ i d-ittidir. A Baba Ṛebbi, tawaṣra n mmi-k, a Baba Ṛebbi, ad tili fell-as. Je bénis, a Baba Ṛebbi, gma-tneɣ, burkeɣ, a Baba Ṛebbi, tudert-is, burkeɣ lḥayat-is, burkeɣ tawacult-is, burkeɣ tameṭṭut-is, dderya-ines ma yesɛa, ma yezweǧ, a Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, d kečč ara yeldin tiwwura akk di tudert-is, di lḥayat-ines, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara yekksen imenɣan yettidir, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, a Baba Ṛebbi, rẓiɣ tazmert akk n uɛdaw di lḥayat-ines, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, a Baba Ṛebbi, sers afus-ik, a Baba Ṛebbi ɛzizen, ɣef urgaz-agi, au nom de Seigneur Jésus. Alléluia. Alléluia. Talwit, tenna-k, je demande une prière pour ma fille Katia. Elle traverse des moments vraiment difficiles, elle est malade. Ṛebbi ad ken-ibarek. Amen. Donc, weltma-tneɣ tenna-k, ẓẓalet-d ɣef Katia, donc yelli-s Katia, yenna-k tettɛedday di teswiɛin, des moments très difficiles, yenna-k tehlek, elle est malade, yenna-k bɣiɣ ad teẓẓalem fell-as. Alléluia, alléluia. Ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi, akka i t-id-nefraq zgelli, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, mačči d tiswiɛin, a Baba Ṛebbi, ur d-nettidir ara, ixwa lexṣaṣ, mačči d lexṣaṣ ur yettilin ara, a Baba Ṛebbi, dans ces moments difficiles qu'elle traverse, a Sidi Ṛebbi, Katia, a Baba Ṛebbi, newwi aṭṭan-ines, newwi lehlak-ines, newwi taswiɛt-agi, facal, ɛeggu, d wayen akka tettidir, a Sidi Ṛebbi, lɛerc n nniɛma-inek, ay Ameɣlal, a Baba Ṛebbi, umneɣ belli, a Baba Ṛebbi, theggaḍ-as ayen ifazen, a Sidi Ṛebbi, le meilleur pour elle, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, d kečč ara tt-id-yekksen dans les problèmes-agi, dans cette maladie, a Sidi Ṛebbi. Tenniḍ xas ad ɛeddim di teɣza n tini n lmut, akka i d-iqqar wawal-ik, Dawed yenna, xas ad ɛeddiɣ di teɣza n tini n lmut, ur ttagadeɣ acemma, axaṭer telliḍ yid-i. Teɣza n tini n lmut, ay atmaten d tiyessetmatin, d tizi n imeṭṭi, d tizi n lqerḥ, yezmer ad yili d lehlak, yezmer d taswiɛt iweɛṛen, mais bɣiɣ ad kem-encouragiɣ akka weltma, ad encouragiɣ tawacult n weltma, d akken Sidi Ṛebbi ad yili yid-s akka, dans ces moments qu'elle traverse, Sidi Ṛebbi ad yili d afud-ines, ad yili d tazmert-ines, a Baba Ṛebbi, d kečč ara tt-id-irefden, kečč ara tt-isseḥlun di lewqat-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia. Donc, ad neṭṭef un autre sujet de prière. Alléluia. Donc, Gaya, donc, gma-tneɣ Gaya, yekteb-aɣ-id, Ṛebbi ad k-ibarek, Gaya, azul fell-awen, Ṛebbi ad ken-ibarek, Sidi Ṛebbi, merci pour tous les encouragements. Demeurez dans la bénédiction et la grâce de Dieu, ad ken-iḥrez Sidi Ṛebbi, mon frère Muḥend, akked twacult-ik. Tanemmirt a gma Gaya, Ṛebbi ad k-ibarek ula d keččini, akked twacult-ik, vraiment, merci pour l'encouragement. Akka, on est là pour vous encourager les frères et sœurs aussi qui traversent. Akka, tanemmirt-inek a gma. Akka, Gaya, beɛd tikkal ad k-id-nenced, a Gaya, ad d-tawiḍ un chant, neɣ acu, ad k-id-ninviti, akka ad d-taliḍ ar ɣur-neɣ, akka di live-nneɣ, d yiwen gma-tneɣ diɣ ixeddmen les louanges, vraiment il est béni, akka d gma-tneɣ Gaya. Donc, je vais te contacter, yiwen wass ad d-taliḍ akka, ad txedmeḍ quelques chants, ad tawiḍ di lewqat n leḥmadi. Alléluia, alléluia. Friḥa Yacuɛa, yenna-k Yasuɛ. يسوع مات لكي تكون شريك لحياتي. يسوع جروح لكي أنا، yenna-k yemmut Yasuɛ Lmasiḥ, yenna-k Yasuɛ Lmasiḥ yemmut iwakken ad neṭṭef ḥellu, iwakken nekkni ad nidir d ṣṣeḥ, a gma-tneɣ, d tidet, d ayen i d-yenna gma-tneɣ, akka yenna-k par ses meurtrissures, akka s leǧruḥ-is i nufa ḥellu. Akka, ilaq ad teẓrem belli lǧerḥ-nni i yewwi Lmasiḥ ɣef ṣṣalib, mačči yemmut ɣef lǧert-is, yemmut fell-aneɣ. Donc, lmut-nni i yewwi akken yewwi-aɣ-id tudert, yemmut diɣ fell-aneɣ iwakken ad ɣ-d-ifk ḥellu, iwakken ad ɣ-ibarek, iwakken ad yesseḥlu lehlakat-nneɣ. Donc, ay atmaten tisetmatin, Lmut-nni i yettwaṣelleb ɣef Lmasiḥ, ɣef la croix, iwwi akk lehlakat-nneɣ, iwwi aṭṭan-nneɣ, iwwi akk ddeɛwessu, même ddeɛwessu-nneɣ, aytmaten taysetmatin, iwwi-tt akka, yeɛfa-yaɣ ddnubat-nneɣ, isemmeḥ-aneɣ, iwwi lehlakat-nneɣ. C'est pour ça uḥwaǧeɣ kan juste ad rṣiɣ annect-agi daxel-iw, u ad ṭṭfeɣ, ttuṭṭfeɣ, axaṭer, amek ad d-iniɣ, ḥellu-nni ifka-yi-t-id akka ɣef ṣṣalib, tudert-nni ifka-yi-tt-id ɣef ṣṣalib, uḥwaǧeɣ kan ad tt-id-ṭṭfeɣ. Ttuṭṭfeɣ, ad s-iniɣ, ok, yerbeḥ, bɣiɣ ad tt-id-ṭṭfeɣ, ad ckunṭeɣ deg-s s liman, akka, s liman, akka, netta yewwi lehlak-inu, nekkini ma yella helkeɣ, d acu ara xedmeɣ? Ad ṭṭfeɣ s ḥellu s liman. A Sidi, tewwiḍ lehlak-inu, d tidet, ɣef ṣṣalib, i di lewqat-agi, wwiɣ-ak-in aṭṭan-inu, ad t-id-ṭṭfeɣ, ad d-ṭṭfeɣ ḥellu s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Alléluia, alléluia. Ali Lam, yenna-ak, priez pour moi. Donc, Ali, daɣen aussi, yessuter taẓallit, yenna-ak, ẓẓal fell-i, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, wwiɣ-n Ali Lam gar ifassen-ik, a Baba Ṛebbi ɛzizen, d kečč i yeẓran, a Baba Ṛebbi, lexṣaṣ n wergaz-agi, wwiɣ-n, a Baba Ṛebbi, les besoins-ines, ama matériel, ama physique, d kečč ara d-inuben, a Baba Ṛebbi, akk i lexṣaṣ n wergaz-agi. Burkeɣ, a Baba Ṛebbi, argaz-agi, burkeɣ tawacult-is, burkeɣ dderya-ines, burkeɣ axxam-nsen, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Sers afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef gma-tneɣ. Je bénis, a Baba Ṛebbi, ifassen-is, a Baba Ṛebbi, kra n tewwurt iɣelqen di lḥayat-is, di tudert-ines, ad teldi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Je proclame la bénédiction, je proclame, a Baba Ṛebbi, ḥellu, tudert, a Sidi Ṛebbi, tudert tajdidt, a Sidi Ṛebbi, di lḥayat-ines, a Sidi Ṛebbi. Efk-as ad yidir liman, efk-as, a Baba Ṛebbi ɛzizen, ad iwali afus-ik, ad yidir, a Baba Ṛebbi, tarennawt di lḥayat-is, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Galilée, Galilée, yenna-ak, moi, Mohamed, yenna-ak, priez pour la paix, donc yenna-ak, ẓẓal ɣef lehna. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-n Galilée, a Sidi Ṛebbi, ɣef lehna, anda yella lexṣaṣ, a Sidi Ṛebbi, anda yella ccwal, anda yella imenɣi, a Baba Ṛebbi, d agellid n lehna, a Yasuɛ Lmasiḥ i tettwasemmaḍ, d kečč, tu es le prince de la paix. I di lewqat-agi, kečč lehna-inek, tenniḍ lehna ara wen-d-ǧǧeɣ, mačči am tin d-tettmuddu ddunit. A Baba Ṛebbi, nebɣa ad neṭṭef lehna-inek, nebɣa ad neṭṭef asteɛfu-inek. A Baba Ṛebbi, que ta bénédiction, que ta paix règne au sein de nos foyers, dans le foyer de notre frère et sœur, Sidi Ṛebbi, qui traverse des moments difficiles. Que ta paix, Sidi Ṛebbi, ad tili fell-asen lehna, anda yella ccwal, imenɣi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ ad yettwaqceɛ. Alléluia. Nasima, Nasima, oui, bɣiɣ ad tẓallem a gma ɣef leqraya. Donc, Nasima, Nasima, nek ẓẓalet-d ɣef leqraya. Donc, ur ẓriɣ ara leqraya-inem neɣ leqraya n warraw-im. Donc, ad nẓall ɣef leqraya, donc, tessuter-d akka ɣef les études. A Baba Ṛebbi, wwiɣ Nasima gar ifassen-ik, ay Ameɣlal, d kečč ara ibarken, a Baba Ṛebbi ḥnin, akk wetma-tneɣ. Alléluia, alléluia, alléluia. Taẓallit, a Baba Ṛebbi, ɣef leqraya, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, d kečč, a Baba Ṛebbi ḥnin, ad d-ifken l'intelligence, a Baba Ṛebbi ḥnin, ahat ɣef arraw-is, ɣef twacult-is, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, d kečč i yettbaraken, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, tenniḍ agdud-iw ad yili d amenzu, mačči d aneggaru, a Baba Ṛebbi ḥnin. Ad ilin d iqerra, mačči d taseṭṭa, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, nebɣa tawacult-agi, a Baba Ṛebbi, ad tili d tamenzut di leqraya, a Baba Ṛebbi ḥnin. Ama di lefhama, a Baba Ṛebbi, n warraw-is, ama d nettat, ama d argaz-is, ama d tawacult akken ma tella, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, ad tili d tamenzut, a Baba Ṛebbi, d tawacult tamenzut, a Baba Ṛebbi ḥnin. Ad tili d taqerruyt, a Baba Ṛebbi, mačči d taseṭṭa, a Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, efk-d l'intelligence, a Baba Ṛebbi, efk-d tamussni, a Baba Ṛebbi, i twacult-agi, a Baba Ṛebbi ḥnin. Barek leqraya-nsen, a Baba Ṛebbi ḥnin. Barek akk ayen analen ifassen-nsen, a Baba Ṛebbi ḥnin. Alléluia, ay Ameɣlal. Tu es la source du savoir, Seigneur. Tamussni, lefhama, lekyasa, d ayla-k, ay Ameɣlal. Alléluia, alléluia. Amin, ay Ameɣlal. Alléluia. Oya rama mashaka rama rabasan. Donc, Ɛellic Murad, yenna-k, ẓẓal-d fell-i, helkeɣ la prostate. Akka, yenna-k Ɛellic, yenna-k ẓẓalet-d, yenna-k sɛiɣ le problème de prostate. Akka, c'est parfois, a gma-tneɣ, sers afus-ik akka ɣef la prostate, ad neẓẓal s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, s liman Yasuɛ Lmasiḥ, d netta i d ḥellu, d netta ara yilin d ḥellu di lewqat-agi. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in Murad, wwiɣ la prostate-agi gar ifassen-ik. Ay Ameɣlal, tzemreḍ i kulci. Am ayen akken ur yezmir umdan, kečč i tzemreḍ-as, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Nekni s liman, numen belli tewwiḍ lehlak-ines, la prostate-agi ad tt-tawiḍ, ad teddmeḍ la prostate-agi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad truḥ di lḥayat-ines, di tudert-is. A Baba Ṛebbi, je proclame la guérison ɣef urgaz-agi. A Sidi Ṛebbi, ad iwali lɛaḍima-k, ad iwali afus-ik, a Baba Ṛebbi, ad yili d-ifk cchada ɣef wayen ay yexdem ufus-ik di lewqat-agi. A Baba Ṛebbi, ṣṣaḥit ɣef ḥellu-inek ara d-yersen, i d-yersen di lewqat-agi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Burek a Baba Ṛebbi, nnul a Sidi Ṛebbi, nnal a Baba Ṛebbi argaz-agi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, Ṛṛuḥ Lqudus di lewqat-agi, ad tesserɣeḍ akk ayen yellan d lehlak-is, la prostate-agi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad teḥluḍ, ṭṭef ḥellu s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Donc, Ḥabib, inak ẓẓalet-d ɣef yelli Sidra, donc yelli Sidra tesɛa 10 snin, tawacult-agi uḥwaǧen vraiment nẓall fell-asen, Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is akka ɣef Ḥabib akked Sidra. Sidi Ṛebbi, wwiɣ-n Sidra, Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, ay Ameɣlal, d kečč i d aḥnin n twacult-agi, ay Ameɣlal, d kečč ara ibarken, a Baba Ṛebbi, Sidra, a Baba Ṛebbi, nekk tawaṣra n mmi-k ad tili fell-as, ɣef ṣṣeḥḥa-ines. Burek a Baba Ṛebbi, wetma Sidra, a Sidi Ṛebbi, d kečč i d bab n ḥellu, rẓiɣ akk aṭṭan, lehlak yellan ama ɣef gma-tneɣ, ama d twacult-is, rẓiɣ akk kra n lwert, kra n ddeɛwessu, a Sidi Ṛebbi, yellan daxel n twacult-agi. A Baba Ṛebbi, je proclame la bénédiction, je proclame ḥellu daxel n twacult-agi. Ayen yellan d lehlak, ad iruḥ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Aṭṭan n teqcict-agi ad iruḥ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, d kečč ara s-d-ifken, kečč ara s-d-ifken ḥellu, d kečč ara tt-yennalen s ufus-ik anezmar, ay Ameɣlal, di lewqat-agi. Que ta grâce ad tt-accompagne, a Sidi Ṛebbi, tawacult-agi. Amen. Alléluia. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Arezqi Zal. Arezqi Zal. Donc, je pense, ẓer gma-tneɣ ma d taẓallit ɣef Urezqi. A Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, Sidi Ṛebbi, kečč i yeẓran, xas ur d-yefki ara gma-tneɣ les besoins-ines, neɣ ɣef acu i yebɣa ad neẓẓal, mais a Sidi Ṛebbi, tu connais cet homme, teẓriḍ a Baba Ṛebbi lexṣaṣ-nnes, teẓriḍ akk uguren-ines, a Sidi Ṛebbi, wwiɣ-t-in lɛerc n nneɛma-inek di lewqat-agi, ay Ameɣlal. A Sidi Ṛebbi, tenniḍ, ma yella yiwen yehlek gar-awen, awit-t-id ad ẓẓallen fell-asen, a Sidi Ṛebbi, les anciens. Sidi Ṛebbi ɛzizen, ndehn-it di lewqat-agi, ndehn tudert-is, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, a Sidi Ṛebbi, que ta paix ad tili fell-as, que ta grâce ad tili fell-as, ḥellu a Baba Ṛebbi ad yili fell-as, nburek-it a Baba Ṛebbi, d kečč ara s-yeldin akk a Baba Ṛebbi iḥricen di tudert-is, di lḥayat-ines, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia, alléluia. Daniel Ḥac, inak ḥmed Ṛebbi ɣef useggas-agi n lbaraka. Donc, inak ɣef useggas n lbaraka. Alléluia. Merci Seigneur, merci Seigneur pour ce, Sidi Ṛebbi, ɣef wayen akk i d-nettidir deg iseggasen. A Sidi Ṛebbi, d aseggas n nneɛma, d aseggas n lbaraka, n lxir, a Baba Ṛebbi ɛzizen, a Baba Ṛebbi, daxel n twaculin-nneɣ, d aseggas n lbaraka, a Baba Ṛebbi, di lḥayat-nneɣ. Tanemmirt a Baba Ṛebbi ɣef wayen akk i txedmeḍ di lḥayat-nneɣ, di tudert-nneɣ, ɣef wayen ara txedmeḍ u mazal ad txedmeḍ. A Baba Ṛebbi, tanemmirt a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Alléluia. Donc, tagi d yiwet n tmat-nneɣ, donc Malika, si Fransa, inak merci de faire une prière pour ma sœur Nwara, elle est fatiguée en ce moment. Donc, tesɛa yiwet wetma-s Nwara, donc tenna-ak teɛya aṭas, tenna-ak lewqat-agi i tettidir. Tenna-ak bɣiɣ ad tẓallem akka fell-as, traverse des moments de fatigue, d ɛeggu. Yeqqar-d Yasuɛ Lmasiḥ, aytmaten, taysetmatin, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et moi je vous donnerai le repos. Aset-d ɣur-i, a kunwi merra yeɛyan, iɛebban tiɛekmin ẓẓayen, nekkini a wen-fkeɣ asteɛfu. Ulac asteɛfu, aytmaten, taysetmatin, d Lmasiḥ kan i izemren akka ad yefk lehna i terwiḥin. Yenna-yak lehna ara wen-d-fkeɣ, mačči am tin tettmuddu ddunit. Akka ad nẓall ɣef la fatigue-agi n wetma-tneɣ. Vraiment, Sidi Ṛebbi ad tt-yencourager di lewqat-agi. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-n Newwara gar ifassen-ik, wwiɣ-n la fatigue-agi qu'elle traverse en ce moment, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Tenniḍ xas ad d-ɛeddiɣ, a Dawed, tenniḍ, yenna Dawed, xas ad d-ɛeddiɣ di tiɣezza n tili n imeṭṭi, dans la vallée de Bekaa. Sidi Ṛebbi, tizi n imeṭṭi, ur ttagadeɣ acemma, xaṭer telliḍ yid-i di lewqat-agi. A Baba Ṛebbi, d kečč ara s-yeṭṭfen afus. Tu vas accompagner Newwara, i wakken ad d-teffeɣ si la fatigue-agi, i wakken ad d-teffeɣ seg uɛeggu-agi, i wakken ad d-teffeɣ si facal-agi. Baba Ṛebbi, wwiɣ-n facal i tudert-is, wwiɣ-n aɛeggu-agi di tudert-is. Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi, ay Ameɣlal, wwiɣ-n azaglu-agi, facal-ines, wakken d kečč, a Baba Ṛebbi, ara s-yilin d afud, kečč ara s-yilin d tazmert di lewqat-agi, ad s-tencourager, ad s-d-tefkeḍ, a Baba Ṛebbi, ttaɛziya, ad s-d-tefkeḍ tazmert. Baba Ṛebbi, ad tt-id-trefdeḍ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Amen. Ruth. Ruth tenna-d prier pour Dda Muḥ. Donc, ɣef Dda Muḥ, donc, yiwen qqaren-as Dda Muḥ, yenna-k yesɛa le problème, la prostate, akka nẓall ɣef Dda Muḥend, yesɛa le problème de prostate. Akka ad nẓall ɣef Dda Muḥend di lewqat-agi. A Baba Ṛebbi ɛzizen, newwi-n Dda Muḥend, a Baba Ṛebbi, gar ifassen-ik, le problème-agi de la prostate dans sa vie, a Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, ay Ameɣlal, c'est par tes meurtrissures, par tes blessures, Seigneur, nous sommes guéris. A Yasuɛ Lmasiḥ, newwiḍ lqerḥ-nneɣ, tewwiḍ lehlakat-nneɣ sur la croix, ɣef ṣṣalib, a Yasuɛ Lmasiḥ, tewwiḍ akk ddeɛwessu-nneɣ, tewwiḍ lehlakat-nneɣ. I di lewqat-agi, a Baba Ṛebbi, idammen-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad ṣfun lǧessa n Dda Muḥend di lewqat-agi, wakken la prostate-agi ad truḥ di tudert-is, di lḥayat-is. A Baba Ṛebbi, ad t-id-tẓureḍ s ufus-ik anezmar s ḥellu di lewqat-agi, ay Ameɣlal, axaṭer deg-k i neṭṭef, fell-ak i fi nettkel. D keččini, أنا هو, yeqqar-d Sidi Ṛebbi, أنا هو الرب الشافي, je suis le Seigneur qui te guérit. Di lewqat-agi, a Baba Ṛebbi, yeqqar-ak Sidi Ṛebbi, d nekki i yesseḥlayen. D Ameɣlal Sidi Ṛebbi ara yesseḥlun. Ay Ameɣlal Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi, ceggeɛ-d awal-ik, ceggeɛ-d tazmert-ik ɣef Dda Muḥend di lewqat-agi ad t-tennaleḍ, wakken la prostate-agi ad truḥ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Donc, Tafat Miloudi, priez pour papa, il a un rendez-vous mardi. Yesɛa, nek, priez pour mon père, il a la chimiothérapie. Donc, d baba-s n Tafat Miloudi, tagi d yiwet n weltma-tneɣ, plusieurs fois, donc, tceggeɛ-aɣ-id, txeddem akka des louanges, txeddem des audios, à chaque fois tceggeɛ-d akkagi des audios. Donc, tenna-k ẓẓallet ɣef baba, yesɛa une chimiothérapie, mais je crois que comme la première fois, le Seigneur l'a guéri au niveau du côlon, celui-ci sera aussi, akka, tenna-k yesseḥla-t déjà, akka, di lkulun, tenna-k umneɣ belli yezmer ad nẓall fell-as, akka, ɣef la maladie-agi du côlon, au nom du Seigneur Jésus, a Baba Ṛebbi, akken nettẓalla ɣef baba-s n weltma-tneɣ di lewqat-agi, a Baba Ṛebbi, que cette maladie du côlon, a Baba Ṛebbi, ay Ameɣlal, ceggeɛ-d awal-ik, awal-ik ad d-yawi ḥellu, a Baba Ṛebbi, d kečč ara yeṣfun lkulun-ines, kečč ara yeṣfun akk, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, akka lkulun-ines, a Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi, di leɛnaya-k, a Yasuɛ Lmasiḥ, wwiɣ-n gar ifassen-ik argaz-agi, baba-s n weltma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, d kečč ara i d bab n ḥellu, ceggeɛ-d awal-ik, xdem-as la grâce i twacult-agi, i weltma-tneɣ, i imawlan-is, i baba-s, i wakken ad iwali tazmert-ik, ad iwali lɛaḍima-inek. A Baba Ṛebbi, akken i tesseḥlaḍ, a Sidi Ṛebbi, ad d-tawiḍ diɣen afus-ik ḥellu di lewqat-agi ɣef baba-s, a Baba Ṛebbi, ad d-tegreḍ afus-ik, ay Ameɣlal, di leɛnaya-k ur t-ttaǧǧa ara di liḥala-agi. A Sidi Ṛebbi, d anezmar ay telliḍ, nnal-it. Tu vas le toucher maintenant. Au nom du Seigneur Jésus, tu touches son côlon, a Sidi Ṛebbi, nnal, a Baba Ṛebbi, akk le système digestif-ines, a Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi, awi-d ḥellu di lḥayat-is. Nburek, a Baba Ṛebbi, ṣṣeḥḥa-ines, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia. Amen. Nek, Nwara Mélina, nek prie pour que le Seigneur renouvelle les forces du peuple de Dieu. Nek ẓẓal i wakken Sidi Ṛebbi ad d-iɛawed tazmert akka di le peuple de Dieu. On va prier pour le peuple de Dieu. Inek Sidi Ṛebbi, ceux qui se confient en l'Éternel, inek renouvellent leurs forces. Akka, ils marchent, ils ne se fatiguent point, akka ttazzalen, ad leḥḥun, ur feččlen ara wid yetteklen ɣef Umeɣlal Sidi Ṛebbi. Inek diɣen Sidi Ṛebbi, inek ad alin am lbizan, akka, inek deg yigenni ad ttafgen, comme les aigles, akka, un aigle yettali deg yigenni, inek diɣen Sidi Ṛebbi, akken i yettɛawad akka tazmert. Umneɣ belli wid akk ifeclen, akka, on va prier à Sidi Ṛebbi, i wakken, pour ceux qui sont, bon, qui traversent des moments de faiblesse, des moments, akka, de très difficiles, on va prier pour eux, afin que le Seigneur les fortifie dans ces moments difficiles, dans ces temps, neɣ ayen akka i ttidiren, Sidi Ṛebbi, il va renouveler ses forces, akka, il va renouveler nos forces, akka, notre foi, akka ad d-isker, akka ad d-ixleq liman d ajdid. A Baba Ṛebbi, akken ttẓallaɣ ay Ameɣlal Sidi Ṛebbi, a Baba Ṛebbi, ɣef le peuple inek, ɣef yegdud-ik, i wakken d keččini, tu vas renouveler leurs forces, Sidi Ṛebbi, i wakken vraiment facal, akken ama d facal, ama d ɛeggu, di lḥayat-nsen, di tudert-nsen, a Sidi Ṛebbi, a Baba Ṛebbi, anda akken ɣlin, anda akken feclen, d kečči i d tazmert-inu. Qqar-d ccna, anda akken fecleɣ, anda akken, dinna i tella lǧehd-iw. A Baba Ṛebbi, mačči s tezmert-nneɣ, meɛna s lǧehd-ik keččini, ay Ameɣlal. Efk a Baba Ṛebbi asteɛfu, efk lehna, rfed-d kra n gma d wetma qui traversent dans des moments facal, ɛeggu, la fatigue, a Sidi Ṛebbi, des moments difficiles, a Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Tu vas fortifier nos sœurs et nos frères qui traversent dans ces moments difficiles, qui traversent des moments difficiles, au nom du puissant Seigneur Jésus, donne la force, efk-d tazmert, efk-d lǧehd i waytmaten yeɛyan, ifeclen, a Baba Ṛebbi, ad alin ad ttazzalen ur feclen ara. Amen. Alléluia, alléluia. Georges Monclin, bonjour de France. Soyez richement bénis, frères et sœurs d'Algérie. Merci beaucoup, mon frère. Soyez aussi bénis de la part de nos frères kabyles. On vous passe un très, très bon bonjour, et on vous passe, donc, soyez bénis aussi. Nous sommes vraiment ravis que vous soyez avec nous. Que le Seigneur vous bénisse et bénisse vos familles. Amen. Alléluia. Anna Rose Abbas, taẓallit uḥeqqi tesɛa tazmert d tameqqrant. Amin. Donc, d ṣṣeḥ, iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, taẓallit n uḥeqqi tesɛa taẓallit akka d tameqqrant. Akka, donc, numen belli taẓallit n uḥeqqi, numen belli nekkni d iḥeqqiyen n Sidi Ṛebbi, on est d arraw n Ṛebbi, akka taẓallit iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, diɣ ma dduklen sin, akka. Amen. Aql-i nekk d tmeṭṭut-iw ndukkel, mi diɣ mačči weḥd-nneɣ, tellam kunwi diɣen akked-neɣ ndukkel, inak ma dduklen sin msefhamen, lliɣ gar-asen, akka. Tella tezmert n Sidi Ṛebbi di tdukli mi ara neẓẓal, aytmaten taysetmatin. Alléluia. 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 Aytmaten Lila, azul fell-am, ɛeslama-inem. Azul a weltma Lila. Donc, ḍelbet taẓallit, s'il vous plaît, priez pour les malades, Farid akked Damia. Amen. Voilà, donc Lila, azul a weltma, nettsellim fell-awen. Donc, tenna-k priez pour les malades, Farida et Damia. Ad nẓall fell-asen, alléluia, akka Farida akked Damia. Vraiment, Sidi Ṛebbi helken, ad d-isers afus-is akka s ḥellu-ines di lewqat-agi, ay Ameɣlal. Alléluia. A Baba Ṛebbi ḥnin, rran a Baba Ṛebbi ḥnin, ama d Farid, ama d Damia, a Baba Ṛebbi, ger ifassen-ik, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, kečč, a Baba Ṛebbi, yeẓran lehlak-nsen, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, nessuter, a Baba Ṛebbi, afus-ik n ḥellu, a Baba Ṛebbi ḥnin. Alléluia. Tazmert-ik, ay Ameɣlal. Ad ters, a Baba Ṛebbi ḥnin, ama ɣef Farid, ama d Damia, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, nekkni nugi, a Baba Ṛebbi, aṭṭan-agi, a Baba Ṛebbi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, nugi aṭṭan. A Baba Ṛebbi, akken nessuter, a Baba Ṛebbi, wakken ad tqelɛeḍ, a Baba Ṛebbi, lehlak-agi, a Baba Ṛebbi ḥnin. Amen. Wa d-tmuddeḍ, a Baba Ṛebbi, tazmert n ḥellu, a Baba Ṛebbi ḥnin, ama i Farid, ama i Damia, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, sers afus-ik, Afus-ik anezmar, afus-ik n ḥellu. Ḥellu, ḥellu. Baba Ṛebbi, nettɛenni ar ɣur-k, a Baba Ṛebbi, s kra n win, a Baba Ṛebbi, yenṭerren, a Baba Ṛebbi, ama d gma-tneɣ, ama d weltma-tneɣ, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, d kečč i yeẓran lehlak-nsen, a Baba Ṛebbi ḥnin. D kečč i yeẓran imeṭṭi-nsen, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, nessutur ḥellu, a Baba Ṛebbi ḥnin, di leɛnaya-k, ay Ameɣlal. S ufus-ik anezmar, a Baba Ṛebbi. Alléluia, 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 alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia. Nwara Mélina, pour les familles en particulier, priez pour les familles. On va prier pour les familles, akka, i wakken Sidi Ṛebbi ad d-issers afus-is. On va prier pour nos familles, pour nos foyers. Akka, Sidi Ṛebbi, n wakken tiwaculin, tiwaculin merra, n waytmaten d taysetmatin i d-ittwalin di lewqat-agi, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, tu es, Sidi Ṛebbi, tu es le Dieu de la famille, Sidi Ṛebbi, d kečč, a Baba Ṛebbi, tḥemmleḍ tawacult, tḥemmleḍ argaz, a tameṭṭut, tḥemmleḍ dderya, tḥemmleḍ mi ara teddakel twacult. A Baba Ṛebbi, akken ttẓallaɣ ɣef kra n wugur yellan daxel n twaculin, i wakken d kečč, a Baba Ṛebbi, ad d-yawin ḥellu, d kečč ad d-yawin tazmert, a Baba Ṛebbi ɛzizen, d kečč ara yesseḥlun tiwaculin n waytmaten taysetmatin, a Baba Ṛebbi, ad tprutijiḍ merra les foyers n waytmaten anda yella ccwal, anda yella imenɣi, idammen-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad ilin merra d lemneɛ ɣef twaculin-nneɣ, a Baba Ṛebbi ɛzizen, wwin-ten gar ifassen-ik, i wakken tiwaculin n waytmaten d taysetmatin i d-ittwaqalen akka, tiwaculin-nneɣ ad ilint di laman, a Baba Ṛebbi, ur tent-ittxaṣṣa wacemma, tu pourvoiras leurs besoins, ad d-tnubeḍ i lexṣaṣ-nsen, a Sidi Ṛebbi, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia, alléluia. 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 Awal n tudert, ak-iqqar, j'ai besoin de prière, je veux que Dieu me donne la santé, la force. Alléluia. Donc, ma Bilal, j'ai besoin de prière. Donc, inek uḥwaǧeɣ taẓallit ɣef la santé, tazmert, ṣṣeḥḥa. Sidi Ṛebbi, wwan Bilal gar ifassen-ik, ay Ameɣlal. D kečč i bab n tezmert, d kečč i d lǧehd, a Baba Ṛebbi. Tenniḍ wid itteklen ɣef Umeɣlal ad ttazzalen, ur ɛeggun ara, ad ttleḥḥun, ur feččlen ara. Ameɣlal, tenniḍ ad ttafgen am lbizan, a Baba Ṛebbi, efk-as tazmert. Ilemẓi, a Sidi Ṛebbi, lǧehd-is, a Sidi Ṛebbi, barek, a Baba Ṛebbi, sa santé. Ḥareb, a Baba Ṛebbi, ɣef tudert-is, ɣef ṣṣeḥḥa-ines, ɣef gma Bilal, a Baba Ṛebbi, que ta bénédiction, que ta force, a Sidi Ṛebbi, que tu sois sa force, a Sidi Ṛebbi, ili-k d tazmert-ines, ili-k d lǧehd-is di lewqat-agi, a Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia, alléluia. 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 Gma-tneɣ Ɛmer. Azul a gma Ɛmer. Ẓallet fell-aɣ akken ad nexdem asurif ajdid deg 2025. Yella ujdid akked gma-tneɣ Gaya. Amen, amen. Ṛebbi ad ken-ibarek, Ɛmer. Vraiment, nferḥ aṭas, aṭas mi telliḍ gar-aneɣ. Ad tikkal diɣ, ad k-id-invitiɣ a gma Ɛmer, di live ad tiliḍ akked-neɣ. Akka, Ɛbusa, on va programmer annect-agi, yiwen gma-tneɣ diɣ, vraiment, il est béni, aqeddac n Sidi Ṛebbi, gma Ɛmer. Donc, d yiwen ixeddmen diɣen, vraiment, iseklas, akka icennu diɣen i Sidi Ṛebbi, ixeddem la prédication akken iwata lḥal. Sidi Ṛebbi, vraiment, yesɛa ddehna, vraiment, diɣen yesɛa ddehna, akka deg wayen yeɛnan ccnawi, ixdem ccnawi acek-iten, akka, inek ẓallet-d fell-aneɣ akked gma, akka d asurif ajdid di 2025, akked gma Gaya. Donc, ad nẓall Sidi Ṛebbi, vraiment, ɣef usirif-agi ajdid. Sidi Ṛebbi ɛzizen, d kečč ay ibarken gma Ɛmer akked gma Gaya, Sidi Ṛebbi ɛzizen, ɣef usirif-agi ajdid. D kečč a Baba Ṛebbi ad sen-d-ifken une direction sɣur-k, ay Ameɣlal, tu vas les bénir, tu vas bénir le ministère. A Baba Ṛebbi, ad sen-teṭṭfeḍ afus, a Baba Ṛebbi, anda akken feclen, anda akken ɛyan, d kečč ay yilin d tazmert-nsen. Tu vas renouveler, a Baba Ṛebbi, tazmert deg-sen, a Baba Ṛebbi, ur ɛeggun ara, mais tu vas les inspirer pour ce 2025, a Baba Ṛebbi, ad ilin une bénédiction. A Sidi Ṛebbi, akken ttẓallaɣ ɣef ujdid-agi, a Baba Ṛebbi, ayen akka ara xedmen, ad skelsen, a Sidi Ṛebbi, ad ilin d lbaraka i waytmaten, a Baba Ṛebbi, nessuturen i wakken ad ten-taccompagniḍ, a Baba Ṛebbi, deg uqeddim-agi, deg wayen akka ara xedmen, a Sidi Ṛebbi, ad sen-tefkeḍ de nouvelles idées, ad d-tefkeḍ des inspirations sɣur-k, a Ṛṛuḥ Lqudus, a Sidi Ṛebbi, c'est toi qui inspires, Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi, a Ṛṛuḥ Lqudus, Efk-asen tazmert sɣur-k a baba Ṛebbi, ddhana-inek a baba Ṛebbi ɣef uqeddac-ik Ɛmar akked gma Gaya, burek-aten a baba Ṛebbi, burek a baba Ṛebbi lministère-nsen, s yisem n Ubabat d Unemmid d Ṛṛuḥ Lqudus. Amen. Halleluya. Halleluya. Tanemmirt a gma Ɛmar, Ṛebbi ad k-ibarek, Ṛebbi ad yili yid-k. Halleluya. Weltma-tneɣ Rachel, teqqar: شكرا لك يا رب على محبتك الأبدية. ندعوك يا روح الله تأتي في وسطنا. Amen. Halleluya. Halleluya. Merci Seigneur pour ta grâce, ɣef leḥmala-inek, a Sidi Ṛebbi. A baba Ṛebbi, sers-d afus-ik, a Ṛṛuḥ Lqudus. Akka, ẓẓal-d akka, a Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi, a wetma, vraiment, taččart n Ṛṛuḥ Lqudus, a Sidi Ṛebbi. Ṛṛuḥ Lqudus, as-d, vraiment, ad teččareḍ wetma Rachel, di lewqat-agi, a baba Ṛebbi, tu vas renouveler sa force, tazmert deg-s, a baba Ṛebbi, tu vas la bénir, a baba Ṛebbi, di tlemmast, ad k-id-nenced, a baba Ṛebbi, ad d-nenced ṛṛuḥ-ik di tlemmast-nneɣ, ad iqdec s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Halleluya, halleluya, halleluya. Azerty. Donc, Azerty 129, yenna-k: priez pour moi et ma femme, yenna-k: nous traversons une période très difficile. Yenna-k: ẓẓallet-d fell-i akked tmeṭṭut-iw, yenna-k: nettɛedday-d di teswiɛt iweɛren. Ma femme est malade, elle a un cancer, yenna-k: tehlek tmeṭṭut-iw, tesɛa akka le cancer, et moi je souffre de l'arthrose, yenna-k: sɛiɣ la fatigue akked l'arthrose, yenna-k: sɛiɣ le cancer, daɣen tmeṭṭut-is. Je crois que Jésus est sa guérison. Amen. Nekk umneɣ belli Lmasiḥ ara tt-yesseḥlun. On va prier, aytmaten, tiyessetmatin, ad neẓẓal, ad neddakel ɣef gma-tneɣ, vraiment, yesɛa ugur l'arthrose, ad neẓẓal ɣef tmeṭṭut-is i yesɛan daɣen aussi le cancer, i wakken Sidi Ṛebbi, vraiment, dans ces moments difficiles, a baba Ṛebbi, wwɛakin gma, a baba Ṛebbi, akked tmeṭṭut-is, wwɛan l'arthrose-ines, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, ceggeɛ-d, a baba Ṛebbi, tazmert-ik di lewqat-agi, i wakken l'arthrose-agi, i wakken lehlak-agi n yiɣsan, a baba Ṛebbi, ad iruḥ di lǧessa n gma-tneɣ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, sers afus-ik, a baba Ṛebbi, i wakken l'arthrose-agi va le quitter maintenant, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, la douleur, lqerḥ, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a baba Ṛebbi, Ṛṛuḥ Lqudus, ad tesserseḍ afus-ik ɣef urgaz-agi, ad tennaleḍ daɣen, a baba Ṛebbi, lǧessa n tmeṭṭut-is, i wakken lkanser-agi ad yeffeɣ, a baba Ṛebbi, ad d-tesserseḍ ḥellu ɣef tmeṭṭut-is di lewqat-agi. Ugiɣ lkanser-agi di tudert-is, ugiɣ, a baba Ṛebbi ɛzizen, tawacult-agi ayen akka i d-tettidir. A Yasuɛ Lmasiḥ, a baba Ṛebbi, tu as de bons projets pour nous, Seigneur. Tu as pris nos maladies, tu as pris nos douleurs, et tu vas dans ces moments difficiles, Seigneur, que traversent mon frère et ma sœur, tu vas les fortifier, tu vas leur donner le courage, et tu vas les guérir au nom du puissant Seigneur Jésus. Ad ten-tesseḥluḍ di lewqat-agi, ay Ameɣlal, afus-ik anezmar, a baba Ṛebbi, tazmert-ik, a Sidi Ṛebbi, ad ten-id-tẓur. A Ṛṛuḥ Lqudus, agis maintenant dans leur vie. Tura di lewqat-agi, a Yasuɛ Lmasiḥ, a Ṛṛuḥ Lqudus, di leɛnaya-k, as-d i wakken ad tesseḥluḍ. Xdem-asen la grâce, a baba Ṛebbi, ad walin ḥellu, ad walin tazmert-ik di lewqat-agi, dans ces moments difficiles, a Yasuɛ Lmasiḥ. Ger-d, a baba Ṛebbi, afus-ik di leɛnaya-k. Alléluia, alléluia. Ulɛid Mɛemmri, inek, inek ssutreɣ-awen taẓallit ɣef twacult-iw i yellan umnen, tura wexxren. Ẓallemt fell-i. Aql-i mazal-iyi helkeɣ, tanemmirt. Donc, inek ẓẓallet-d ɣef twacult-inu, inek zik ssnen Lmasiḥ, uɣalen wexxren. Donc, ad nẓall i wakken Sidi Ṛebbi, i wakken taftilt-agi, aɛdaw tikwal, aytmaten taysetmatin, twalam acu ixeddem, taftilt ad d-tekcem ɣer twaculin-nneɣ, ad d-tekcem ɣer wexxam, aɛdaw yettɛaraḍ i wakken taftilt-nni ad tt-issexsi, i wakken Lmasiḥ-nni ad t-issexsi. Akka neẓẓall i wakken Sidi Ṛebbi ad d-innal tawacult-ik a gma. A baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in gma Ulɛid Mɛemmri, a Sidi Ṛebbi, gar ifassen-ik, wwiɣ-in tawacult-is i k-id-immugren, i iɛerḍen lbenna-inek, a Yasuɛ Lmasiḥ. A baba Ṛebbi, tzemreḍ ad tẓureḍ i tikkelt nniḍen tawacult-agi, ad tessakiḍ, a baba Ṛebbi, lɣeflan-nsen. Ceggeɛ-d a Baba Ṛebbi, tenniḍ deg wussan ineggura ad d-hedṛeɣ i yimɣaren-nwen di tirga, i ilmeẓyen-nwen, ad d-cirin, ad walin tirga. A Baba Ṛebbi, ad nessuturen i wakken ad txedmeḍ lmuɛǧiza ɣef twacult-agi n gma-tneɣ, i wakken ad ten-id-tẓureḍ i tikkelt nniḍen. Xdem-d ssebba, a Sidi Ṛebbi, ara yilin, a Sidi Ṛebbi, ad d-tesduqqes liman-nni amezwaru, ad d-uɣalen ar ɣur-k s imeṭṭawen, ad d-uɣalen ar ɣur-k, a Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ur ttaǧǧa ara aɛdaw ad yaker liman, ur ttaǧǧa ara facal-nsen, ɛeggu-nsen. A Sidi Ṛebbi, akken ttẓallaɣ ɣef gma-tneɣ, a Baba Ṛebbi ɛzizen, i wakken d kečč, a Baba Ṛebbi, ad tesxedmeḍ, ad yili d lbaraka i twacult-is, a Sidi Ṛebbi. Nẓul-aɣ, a Baba Ṛebbi, di lewqat-agi ɣef gma-tneɣ, burek-aɣ ama d netta, ama d tawacult-ines, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Mhenna Ben Ḥamuc, ak-iqqar ẓall-d ɣef gma Mustafa, azekka ad yexdem l'opération. Donc, Mustafa, donc, inek ẓall-d ɣef gma-s. Donc, Mustafa, ad nẓall, inek ad yexdem l'opération. Ad nẓall Sidi Ṛebbi, vraiment, ad s-d-ifk ḥellu deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. A Baba Ṛebbi, wwan gma Mustafa, gar ifassen n gma-tneɣ, gma-s n gma-tneɣ Mhenna. A Baba Ṛebbi, ara ixemmen l'opération azekka. D kečč, a Baba Ṛebbi, ara t-iwellhen, d kečč ad d-igren afus-ik, a Baba Ṛebbi, que cette opération, ya Yasuɛ Lmasiḥ, tu vas accompagner argaz-agi, Sidi Ṛebbi, ad d-tawiḍ ḥellu, ad tesxedmeḍ ṭṭebba, ad tesxedmeḍ akk ayen yellan d ttawil, a Baba Ṛebbi, wakken argaz-agi ad yeḥlu. A Baba Ṛebbi, nessuter tawaṣara n mmi-k ad tili fell-as, ɣef tudert-is, a Sidi Ṛebbi, tu vas l'accompagner, ad d-yuɣal s ḥellu, s tezmert, a Baba Ṛebbi ɛzizen, ugiɣ laṭṭanin di lǧetta-ines, a Baba Ṛebbi, ad d-yuɣal bxir, s tezmert tameqqrant, a Baba Ṛebbi, ad tili une opération réussie, a Sidi Ṛebbi, ad twellheḍ ifassen n les médecins, Sidi Ṛebbi, gar ifassen-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia. Weltma-tneɣ Lila Ḥelfun, ak-teqqar priez pour les portes qui ferment, s'il vous plaît. Ok, nẓall, alléluia. Lila, tiwwura i yelli Sidi Ṛebbi, ur yezmir yiwen ad tent-yeɣleq. Alléluia. Alléluia. Inek d netta i yettellin tiwwura. Akka tawwurt, akka nẓall Sidi Ṛebbi ad telli tewwurt. Umneɣ belli Sidi Ṛebbi ad tt-yelli, au nom du puissant Seigneur Jésus. Akka, il y a des portes, ma yella twalaḍ les portes fermées, Sidi Ṛebbi yezmer. Akka, d netta ara yerẓen, d netta ara yeldin tiwwura. Sidi Ṛebbi, que ces portes, Sidi Ṛebbi, qui sont fermées devant weltma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, que ces portes soient ouvertes, Seigneur. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, akken nettẓalla, Sidi Ṛebbi, wakken ad s-d-teldiḍ tiwwura, a Baba Ṛebbi, weltma-tneɣ, i les projets-ines, d wayen tessaram, a Baba Ṛebbi, akken nettẓalla ɣef liḥala-ines, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi, d yelli-k, tuḥwaǧ-ik, a Baba Ṛebbi, xdem-d lmuɛǧiza, xdem-d, Sidi Ṛebbi, ad twali tazmert-ik, ad twali lɛaḍima-inek, a Sidi Ṛebbi, ad twali des portes qui sont ouvertes, a Baba Ṛebbi, ad tessewhmeḍ, ad tewhem seg wayen ara txedmeḍ, a Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, akken nettẓalla ɣef liḥala n weltma-tneɣ, d kečč, a Baba Ṛebbi, ara s-d-ildin tiwwura i leɛnaya-k, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia. Alléluia. Neymer. Rachida, je demande la prière ɣef yelli, ma fille. Ussan-agi tuli temdakelt-is ɣer igenni, ṣafi teḥzen fell-as. Akka, slam ɣef twacult. Ifk ṣṣber. Ad ifk ṣṣber i twacult-agi. Amen. Donc, ad nẓall ɣef, donc, yelli-s n weltma-tneɣ tesɛa tamdakelt-is, inek tuli ɣer igenni, c'est pas facile, akka, d ayen iweɛren. Kif i d-nniɣ akka, mačči d iɣeblan ur yettilin ara. Peut-être c'est des douleurs, peut-être la mort, akka, yezmer d aḥbib, yuɛer, d ayen iweɛren, comme ma tiliḍ t'attaché ar yiwen, après, donc d aḥbib-ik, donc tesɛa taḥbibt-is, tuli ɣer igenni. Mais sennig kulci, akka neẓẓall d Ṛṛuḥ Lqudus i yettɛezzin. Ini-ak Sidi Ṛebbi, ad wen-d-ceggɛeɣ Ṛṛuḥ-iw ad yili d amɛezzi. Amɛezzi di lewqat-agi ad iṣebber tawacult n weltma-tneɣ, ad iṣebber yelli-s n weltma-tneɣ Racida. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-n Racida, yelli-s, a Sidi Ṛebbi, qui traverse des moments difficiles en ce moment parce que elle a perdu, a Sidi Ṛebbi, une amie, a Sidi Ṛebbi, d taḥbibt-is, a Sidi Ṛebbi, tin tḥemmel. A Baba Ṛebbi, d ayen iweɛṛen, d ṣṣeḥ, mais ay Ameɣlal, d kečč ara s-d-iɣermen di lewqat-agi, a Sidi Ṛebbi, ayen akka s-iṛuḥen di lewqat-agi, Ṛṛuḥ Lqudus, d kečč ara iɛezzin, ama d tawacult n wetma-tneɣ, ama d imawlan-is, ama d yessetma-s, ama d axxam-nsen di lewqat-agi, ad ten-tṣebbreḍ, ad tṣebbreḍ daɣen yelli-s n wetma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, wakken vraiment ad d-teffeɣ, tu vas l'accompagner dans ces moments de leḥzen, ay Ameɣlal, ad s-tɛiwneḍ, a Baba Ṛebbi, dans ces moments difficiles, di lewqat-agi, ɣef leḥzen i d-tettidir, a Sidi Ṛebbi, ɣef le vide-agi i s-iṛuḥen, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi ɛzizen, axaṭer d keččini i d-yefkan, d kečč i yewwin, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi, tarwiḥt deg ifassen-ik ay tella, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara iṣebbren tiwaculin-agi, ay Ameɣlal, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Milina, tenna-k, priez pour ma famille. Sidi Ṛebbi, wwiɣ-n Milina, entre tes mains, wwiɣ-n sa famille, wwiɣ-n argaz-is, neɣ tawacult-is, axxam-nsen, Sidi Ṛebbi, arraw-is, Sidi Ṛebbi. Vraiment, d kečč ad d-isersen afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef wetma-tneɣ, ma yella tezweǧ, a Sidi Ṛebbi, dderya-ines, argaz-is, ma yella mazal, Sidi Ṛebbi, neɣ, Sidi Ṛebbi, ɣef imawlan-is, d kečč, a Baba Ṛebbi, ara isersen afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef twacult n wetma-tneɣ, d kečč ara iḥarben fell-as, d kečč ara s-iṭṭfen afus, d kečč ara tt-iɛiwnen, tu vas l'accompagner, a Sidi Ṛebbi, di tudert-ines. Sidi Ṛebbi, je la bénis sur le plan financier, sur le plan matériel, Sidi Ṛebbi, d kečči, a Sidi Ṛebbi, sur le plan daɣen aussi spirituel, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara s-ifken tazmert, d kečč ara s-ifken lǧehd, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Murad Ḥeǧǧali, ẓẓal fell-i, faible de foi, ɛyiɣ aṭas. Ad neẓẓal, Sidi Ṛebbi, vraiment, ad s-d-ifk afud i gma-tneɣ, inak ɛyiɣ, fecleɣ, donc, di liman. Akka, Sidi Ṛebbi, ad yili d tazmert-ik, a gma. Yelha ad txedmeḍ des pas, ad tuɣaleḍ ɣer Sidi Ṛebbi. Akka, ad texẓeḍ anda teɣliḍ, ad texẓeḍ acu i k-d-yewwin facal. Akka, tikwal mi ara nettbiɛid cemma cemma, ad d-nesseɣras ɣef Ṛebbi, ɣef Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, aɛdaw, donc, ad d-yili facal. Uɣal ɣer teɛwint-nni, uɣal ɣer anda tettaǧǧweḍ, uɣal ɣer tẓallit, uɣal d la relation ɣer Yasuɛ Lmasiḥ, akka di leqraya n wawal n Ṛebbi, teẓẓalleḍ, akka di la présence de Dieu, dinna ara d-taǧǧweḍ tazmert, dinna ara d-taǧǧweḍ lǧehd akka i tudert-inek, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, akken ttẓallaɣ ɣef facal n gma-tneɣ, d kečč, anda akken yefcel, d kečč ay yilin d tazmert-ines. A Baba Ṛebbi, tenniḍ liman yettas-d seg wayen i nsell, ayen i nsell yettas-d seg wawal-ik. Efk-as, a Baba Ṛebbi, i gma-tneɣ ad d-yuɣal ar ɣur-k, ad d-yuɣal, ad iqqim, ad yettɣima yid-k di la présence-inek, d kečč ad d-ixelqen cciḍ, kečč ad d-ixelqen fad ɣer wawal-ik, i wakken ad yuɣal ɣer ɣur-k, ar kečč i yellan d taɛwint-ines, kečč ad yilin la source, Sidi Ṛebbi, ad s-tiliḍ d un encouragement, kečč ara t-id-irefden i facal-agi, di ɛeggu-agi, a Baba Ṛebbi, snerni di liman-ines, rfed-it-id, rfed liḥala-ines di lewqat-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Diɣ Newwara, ak-ten-iẓelt-d a gma Muḥ, ɣliɣ mliḥ. Ad neẓẓal a wetma, Sidi Ṛebbi d anezmar, akka kem-id-irfed, akka, donc, Sidi Ṛebbi ad yili d tazmert-inem. A Baba Ṛebbi, akken ttẓallaɣ ɣef Newwara, a Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, ay Ameɣlal, wwiɣ-n ɛeggu-ines, wwiɣ-n facal-ines, a Baba Ṛebbi ɛzizen, d kečč, a Baba Ṛebbi, ara tt-id-irefden di lewqat-agi, a Sidi Ṛebbi, d ayen iweɛṛen, Sidi Ṛebbi, dans les moments, Sidi Ṛebbi, tettidir, Sidi Ṛebbi, d kečč ad tt-iɛiwnen, d kečč ad tt-yencouragin, d kečč ad tt-id-irefden, ay Ameɣlal, ur tt-ttaǧǧa ara di liḥala-agi. Meɛna, a Baba Ṛebbi, jmeɛ-d, Sidi Ṛebbi, ad d-tuɣal yelli-k ɣer ɣur-k, ad d-tuɣal, a Sidi Ṛebbi, vraiment, d kečč ay yilin d tazmert-ines, tu vas l'encourager, ad s-tefkeḍ tabɣest, tazmert. Alléluia, alléluia. Baba Ṛebbi, anda tefcel akken, a Baba Ṛebbi, din i teǧhed. Alléluia. Lameɛna s tezmert-inek, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, efk-as lǧehd, a Baba Ṛebbi ḥnin, i wetma-tneɣ Newwara, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, ayen akk i yettɛedday, a Baba Ṛebbi ḥnin, ahat, a Baba Ṛebbi ḥnin, ur neẓri ara la situation-ines, meɛna keččini teẓriḍ-tt, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, efk-as lǧehd, a Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, a Baba Ṛebbi, n facal-ines, a Baba Ṛebbi. Alléluia. A Baba Ṛebbi, ad nsuɣ ar ɣur-k i wakken ad tt-tesǧehdeḍ, ad s-tefkeḍ tazmert, ad tt-tesnerniḍ, a Baba Ṛebbi, di liman, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, d yelli-k ɛzizet ar ɣur-k, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, ad k-in-tessuter, a Baba Ṛebbi, i wakken ad s-tefkeḍ tazmert d lǧehd, ay Ameɣlal. Alléluia. Alléluia. Amin, a Baba Ṛebbi ḥnin. O yerra mama ma shakara barabasai. Ok, Kamal Ɛic, yenna-k, prie pour moi, je suis malade. A Baba Ṛebbi, sers afus-ik ɣef Kamal, ɣef lehlak-ines, d kečč i yeẓran liḥala-ines. Sers afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef lǧetta-ines, i wakken d kečč ara tt-iṣfun, a Baba Ṛebbi, i wakken sa douleur, i wakken lqerḥ yellan deg-s, i wakken aṭṭan yellan deg-s ad t-yeffeɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ugiɣ aṭṭan di lǧetta-ines, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, tewwiḍ lehlak-ines, tewwiḍ lqerḥ-ines, tewwiḍ ddeɛwessu-ines, tewwiḍ leɛtab-ines di lewqat-agi. A Yasuɛ Lmasiḥ, a Ṛṛuḥ Lqudus, nnal-it, nnal-it, a Ṛṛuḥ Lqudus, s tezmert-ik, a Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, ad d-iṭṭef ḥellu deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia. Alléluia. Reçois, reçois la guérison, reçois, ṭṭef, ṭṭef ḥellu sɣur-s s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ṭṭef ḥellu s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, avec foi, avec foi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ini-as ḥliɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Qerr-it-id a gma, qerr-it ḥellu i tudert-inek. A Baba Ṛebbi, rẓiɣ akk lehlak, rẓiɣ ddeɛwessu, akka di tudert-is, di lḥayat-ines, gma-tneɣ. Alléluia. Alléluia. Weltma-tneɣ Samia, ad k-teqqar, ẓẓal ɣef weltma, les règles-ines ugin ad ḥebsen. Donc, ad nẓall ɣef weltma-tneɣ yettazzalen d idammen, ad nẓall fell-as, Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is. Alléluia, alléluia. Ɣur-k ya Ṛebbi Ṛebbi. Ṛebbi ḥnin, nerra-n a Baba Ṛebbi ḥnin, weltma-tneɣ a Baba Ṛebbi, di lewqat-agi yettazzalen akka d idammen a Baba Ṛebbi ḥnin. Baba Ṛebbi, d kečč a Baba Ṛebbi ara yessersen afus-ik fell-as a Baba Ṛebbi ḥnin. D kečč a Baba Ṛebbi ara iḥebsen a Baba Ṛebbi tazzla-agi n idammen a Baba Ṛebbi ḥnin. Baba Ṛebbi, nnal-itt a Baba Ṛebbi ḥnin, akken i tumen akken, tenna-yas ma yella tuciɣ ajifar-ines, ad ṭṭfeɣ ḥellu. Amin, a Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, nekkni a Baba Ṛebbi nettẓalla-k-in a Baba Ṛebbi s liman a Baba Ṛebbi ḥnin. I wakken ad d-tesserseḍ afus-ik a Baba Ṛebbi ḥnin ɣef weltma-tneɣ a Baba Ṛebbi ḥnin. Afus-ik n ḥellu a Baba Ṛebbi ḥnin. Baba Ṛebbi, awi-d ḥellu a Baba Ṛebbi, i wakken ad ḥebsen a Baba Ṛebbi tazzla-agi n idammen a Baba Ṛebbi ḥnin. Baba Ṛebbi, ur ttaǧǧa ara tazmert-is a Baba Ṛebbi ad s-truḥ. Ur ttaǧǧa ara tazmert-ines a Baba Ṛebbi ḥnin ad teɣli a Baba Ṛebbi ḥnin. Lameɛna efk-as-d lǧehd a Baba Ṛebbi, efk-as-d tazmert a Baba Ṛebbi, ṣṣeḥḥa-ines a Baba Ṛebbi ḥnin. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. S liman, tameṭṭut-nni d-yusan 12 sna tettazzal d idammen, tusa-d ar Yasuɛ Lmasiḥ, akka i d-tenna, i d-tẓull weltma Anisa. Donc, tennul, tenna-yas ad nnaleɣ kan ijifar-ines, akka u ad ḥluɣ. Donc, yenna-k tennul d ijifar-ines, Yasuɛ Lmasiḥ, ḥebsen idammen. Umneɣ belli ad ḥebsen idammen-agi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Tanemmirt, akka Samir Slimani, azul fell-awen, Ṛebbi ad ken-ibarek di leqdic-nwen, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Tanemmirt a gma, Ṛebbi ad k-ibarek ula d kečči, tanemmirt-nwen. Alléluia. Amin. Yasuɛ Lmasiḥ صانع المعجزات. Alléluia. D netta i ixeddmen, akka ixeddem à travers iẓilan-nneɣ, akka s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad d-ixdem lmuɛjiza. Alléluia. أنا أم عيسى، أطلب صلاة لعائلتي للتحرر. Akka, tenna-k, bɣiɣ ad tẓallem, akka, i wakken Sidi Ṛebbi ad iserreḥ, taḥarrur, i twacult-inu, yeɛni aserreḥ daxel twacult-iw. Sidi Ṛebbi, sers-d afus-ik ɣef yemma-s n Ɛisa. Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi, a Baba Ṛebbi, d-issutren, Sidi Ṛebbi, تحرير باسم يسوع المسيح. Sidi Ṛebbi, nessuturen, Sidi Ṛebbi, tawacult-agi, ayen yellan di ciddi, ayen yellan akk icudd weɛdaw daxel twacult-agi, ad iserreḥ. A Baba Ṛebbi, ma llan kra iciddan, neɣ ma llan ass-n-ass lbeɛdaw, neɣ yella tawwurt yeldin, a baba Ṛebbi, daxel n twacult-agi, ɣelqeɣ-tt s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, d kečč ay yefken aserreḥ daxel n twacult-agi, ad tserrḥeḍ akk a baba Ṛebbi, ama si lehlakat, ama si ddnub, ama seg wayen icemten, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Baba Ṛebbi, efk-asen tilelli, ad uɣalen d ilelliyen, nessutur leslak daxel n twacult-agi, a baba Ṛebbi ɛzizen, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. تحرير باسم الرب يسوع المسيح. Alléluia. Mourad Ig, yenna-k, Dieu vous bénisse, priez pour une délivrance dans ma tête, de ma tête. Donc, ad yettwaserreḥ akka. Sidi Ṛebbi, sers afus-ik a baba Ṛebbi ɛzizen ɣef urgaz-agi Murad, a baba Ṛebbi, di lewqat-agi, d kečč a baba Ṛebbi ara ifessin akk iciddan deg uqerruy-ines, a Sidi Ṛebbi, une délivrance, a Sidi Ṛebbi, seg wayen akk i d-ittezzin, neɣ seg wayen akk i d-yettidir, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, ma llant tektiwin, neɣ ma yella wayen icillan d iciddi, a Sidi Ṛebbi, ad as-tefkeḍ aserreḥ, a baba Ṛebbi, تحرير باسم الرب يسوع المسيح. Une délivrance, une délivrance, aserreḥ deg iciddan-ines, aserreḥ di tudert-is, di lḥayat-ines, di lewqat-agi. A Yasuɛ Lmasiḥ, rreẓ akk, sseɣres s lbeɛdaw i yurzen gma-tneɣ باسم الرب يسوع المسيح. Alléluia, alléluia. Cabḥa Bonamour, tenna-k ẓẓulet-d fell-i a gma ɣef twacult-inu. A baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in Cabḥa, wwiɣ-ak-in a baba Ṛebbi argaz-is, wwiɣ-ak-in tawacult-nsen, wwiɣ-ak-in arraw-nsen, wwiɣ-ak-in akk dderya-nsen, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, d wetma-tneɣ. Ay Ameɣlal, ur ten-ittxaṣṣa wacemma, a baba Ṛebbi ɛzizen, tenniḍ-d a baba Ṛebbi ɛzizen, ad wwiɣ lehlakat-nwen, lqerḥ-nwen. A Sidi Ṛebbi, d Ṛebbi n twacult ay telliḍ, ad k-nettẓalla, a baba Ṛebbi, wakken ad tekkseḍ imenɣan, ad tekkseḍ ccwal, ad tḥarbeḍ, a baba Ṛebbi, ɣef tdukli-nsen, wakken lehna-inek, a baba Ṛebbi, d-yekkan sennig akk lehnat, a Sidi Ṛebbi, ad teḥrez ulawen-nsen, ad teḥrez ixemmimen-nsen, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. A baba Ṛebbi, ḥrez-iten di Lmasiḥ-inek, wakken ur tteffɣen ara lebɣi-k, wakken ad tili d tawacult ara k-iɛeǧben, a Sidi Ṛebbi. Burkeɣ-tt am nettat, am twacult-is, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Atmaten-nneɣ Ḥasiba, ad k-teqqar, ẓẓallet-d fell-i, i wakken ad ḥluɣ, i wakken Sidi Ṛebbi ad tt-isseḥlu si lehlak-is. Amin. Amin. Donc, tesɛa l'aṭṭan wetma-tneɣ, ẓẓallet-d fell-i, nekk ad neẓẓal vraiment si lehlak-is, Biba, Biba. Sidi Ṛebbi, wwiɣ-n lehlak n wetma-tneɣ, ay Ameɣlal, a baba Ṛebbi ɛzizen, ceggeɛ-d awal-ik, awal-ik ad yili d tazmert-ines, awal-ik, a baba Ṛebbi, ad tt-isseḥlu tameddit-agi, nekkni s liman, neddukel, axaṭer numen di lewɛud-inek, d akken d kečč i d-yennan, ma ddaklen sin, msefhamen fell-i, nekk ad iliɣ gar-asen, telliḍ gar-aneɣ, a Yasuɛ Lmasiḥ. Umneɣ belli taẓallit-nneɣ, a baba Ṛebbi, tettarraḍ di tẓilla-nneɣ, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi, d kečč ad d-iǧawben, a baba Ṛebbi, Biba, Sidi Ṛebbi, ad s-d-telliḍ tiwwura, ad tesseḥluḍ, a baba Ṛebbi, lehlak-ines, ad s-tennaleḍ s ṛṛuḥ-ik, a baba Ṛebbi, tazmert-inek, a baba Ṛebbi, ad tili fell-as, taclaḍt-ik ad tili fell-as, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Zahir Slimani, prie pour ma santé et ma famille. Donc, je pense nẓul fell-as i maintenant. Acu tisway? Samir Slimani, ad ssutreɣ a gma, a weltma, ad yi-tawim di tẓallit ɣef dderya. Ur yesɛi ara dderya gma-tneɣ Samir. Donc, ad nẓall fell-as i wakken Sidi Ṛebbi ad s-d-ifk dderya. Alléluia. Donc, bɣiɣ ad k-encourager a gma, akka Sidi Ṛebbi yezmer, akka Yasuɛ Lmasiḥ yezmer, aṭas i neẓra n waytmaten ur sɛin ara dderya, akka anda Sidi Ṛebbi iger-d afus-is, akka. Ṛebbi d arezzaq i yella, neẓẓal ɣef kra n blocage, ma yellan les blocages i tudert-ik, di lkupl-inek, ad neẓẓal s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad nerreẓ ṛṛuḥ-agi n tɛiqer. A baba Ṛebbi ɛzizen, wwiɣ-n Slimani Samir gar ifassen-ik, a baba Ṛebbi, ur yettili ara iɛiqer d tɛiqert deg ugdud-ik. A Baba Ṛebbi, rẓiɣ akk kra yellan d ssebba n tɛiqer di lḥayat-is netta d tmeṭṭut-is, a Sidi Ṛebbi, ma yella kra n lblokaj, ma yella kra n lwart, neɣ kra n ddeɛwessu sɣur lejdud, a Sidi Ṛebbi, ad tt-tfessex s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, kkes akk lblokaj, Sidi Ṛebbi, débloquer-d la situation-ines, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. A Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, rzeq-it-id s dderya, a Baba Ṛebbi, s ara yefreḥ am netta, am tmeṭṭut-is, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, xdem-d lmuɛǧiza, a Yasuɛ Lmasiḥ, rzeq-iten-id, ay Ameɣlal, ay Arezzaq, a Baba Ṛebbi, kkes-asen ṛṛuḥ-agi n tɛiqer, di leɛnaya-k, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Weltma-tneɣ Rachel, ad k-teqqar: تعالوا إلي يا جميع المتعبين وثقيلي الأحمال وأنا أريحكم. Amin. Alléluia. Ṛebbi ad kem-ibarek, d tidet. Alléluia. Alléluia. As-d ɣur-i a kunwi yeɛyan, iɛebban, nekkini ad wen-fkeɣ asteɛfu, a Baba Ṛebbi ɛzizen, d kečč i d asteɛfu-nneɣ, d kečč i d tazmert-nneɣ, d tidet ay Ameɣlal. Alléluia. Yella wanda lversi iqqar-d, yenna-ak Yasuɛ Lmasiḥ, as-d a kunwi iɛebban, yeɛyan, wen-fkeɣ taɛkumin. Yella daɣen anda k-yenna, yenna-ak, refdet, ddmet azaglu-inu. Donc, ça veut dire fessus, ça veut dire tikwal yezmer ad nɛebbi ayen akken yellan d taɛkumt fell-aneɣ, mais ad s-t-nsers akkagi ɣef Yasuɛ Lmasiḥ, axaṭer yezmer-as, akka yezmer-as, akka taɛkumt-nneɣ, yezmer-as netta. Dahbiya Khelfaoui, bɣiɣ une prière pour ma fille clairvoyante et mon fils Ramadan et sa femme, leurs enfants, que Dieu vous bénisse abondamment au nom du puissant Jésus. Donc, une prière pour ma famille. Donc, nekk tawacult-inu umnen, yenna-ak bɣiɣ ad tẓalleḍ ɣef twacult-inu, ɣef mmi, akked tmeṭṭut-is d warraw-is. Sidi Ṛebbi, newwi Dehbiya, a Baba Ṛebbi, sa famille, Sidi Ṛebbi, arraw-nsen, argaz-is, akked tawacult-nsen akken ma llan, particulièrement baba, mmi-s Remḍan, tameṭṭut-is, arraw-nsen, a Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi, a Baba Ṛebbi, wwiɣ-d lɛerc n nneɛma-inek, tawacult-agi yumnen yis-k, a Yasuɛ Lmasiḥ, d agdud-ik, d arraw-ik, a Baba Ṛebbi, d kečč ara ten-iprotijin, kečč ara ibarken, a Baba Ṛebbi, tadukli-nsen, lehna-inek, a Baba Ṛebbi, ad tekcem ɣer twacult-agi, iwakken ayen yellan di ccwal ad iruḥ, ayen yellan d imenɣan, a Baba Ṛebbi, que ta paix règne au sein de cette famille, Seigneur, Sidi Ṛebbi, que l'amour règne au sein de cette famille, leḥmaya-inek, lehna-inek, a Baba Ṛebbi, ad tili ɣef twacult-agi. A Baba Ṛebbi, d kečč diɣen ad d-inuben i lexṣaṣ-nsen. Ma yella kra lexṣaṣ i ttidiren, ahat deg umɛic, neɣ d llebsa, neɣ d ayen nniḍen, a Baba Ṛebbi, kečč i yeẓran les besoins de cette famille. Tu vas bénir, a Sidi Ṛebbi, ad tbarkeḍ, a Baba Ṛebbi, tawacult-agi, tu pourvoiras à leurs besoins, ad d-tnubeḍ, a Baba Ṛebbi, lexṣaṣ akk i tettidir twacult-agi. Burkeɣ-tt, am nettat, wetma-tneɣ d wergaz-is, am arraw-is, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Donc, ad d-nsel akka yiwen ccna si leɛḍil, aytmaten taysetmatin, u ad d-nuɣal ar ɣur-wen. Akka di kra n lewqat ad d-nsel yiwen ccna sɣur wetma-tneɣ Linda, u ad d-nuɣal ar ɣur-wen. Ad nesnut i ugellid-nneɣ, init amin i yiwen, d netta i d amsellek-nneɣ. Nekk necdeɣ ay atmaten, ad nesnut i ugellid-nneɣ. Ddunit am win iwan, d netta i d amsellek-nneɣ. Ma ara nmuqel s igenwan, nettwali udem-ik a Yasuɛ. S kra n wid i k-yessnen, bɣan yid-k ad ddun. Ma ara nmuqel s igenwan, nettwali udem-ik a Yasuɛ. S kra n wid i k-yessnen, bɣan yid-k ad ddun. Yiwen ubrid i yellan, ar igenwan i yessufuɣ. Yeldi deg win yebɣan ad yefk tudert-is i Yasuɛ. Yiwen ubrid i yellan, ar igenwan i yessufuɣ. Yeldi deg win yebɣan ad yefk tudert-is i Yasuɛ. Win i d-nectaq ay atmaten, ad necnut i ugellid-nneɣ. Init amin i yiwen, d netta i d amsellek-nneɣ. Win i d-nectaq ay atmaten, ad necnut i ugellid-nneɣ. Init amin i yiwen, d netta i d amsellek-nneɣ. I yecbeḥ mi ara d-nemlal s axxam n Sidi Ṛebbi. S leḥmadi nessefsay ussan, mi nrefd ifassen s igenni. I yecbeḥ mi ara d-nemlal s axxam n Sidi Ṛebbi. S leḥmadi nessefsay ussan, mi nrefd ifassen s igenni. Ɣur-s ur yelli lmuḥal, d anezmar yezmer i kulci. S yisem-is mi ara nessawal, cciṭan ad yettergigi. Ɣur-s ur yelli lmuḥal, d anezmar yezmer i kulci. S yisem-is mi ara nessawal, cciṭan ad yettergigi. Win i d-nectaq ay atmaten, ad necnut i ugellid-nneɣ. Init amin i yiwen, d netta i d amsellek-nneɣ. Win i d-nectaq ay atmaten, ad necnut i ugellid-nneɣ. Init amin i yiwen, d netta i d amsellek-nneɣ. Win i d-nectaq ay atmaten, ad necnut i ugellid-nneɣ. Init amin i yiwen, d netta i d amsellek-nneɣ. Win i d-nectaq ay atmaten, ad necnut i ugellid-nneɣ. Init amin i yiwen, d netta i d amsellek-nneɣ. Win i d-nectaq ay atmaten, ad necnut i ugellid-nneɣ. Init amin i yiwen. Haleluya, haleluya, haleluya. Tanemmirt, tagi d wetma-twen Linda, wetma-tneɣ Linda, Ṛebbi ad ken-ibarek. Tanemmirt i wetma, donc, ccnawi ifazen sɣur wetma-twen Linda. Ad nkemmel akka kra n lewqat n tẓallit aussi, llan kra les sujets, ur nettɛeṭṭil ara nekfu, parce que yewweḍ lweqt. Donc, Fanny Jackson, s'il vous plaît, priez contre les attaques spirituelles. Donc, on va prier pour les attaques spirituelles, akka, de Fanny Jackson. Donc, il y a une deuxième prière sujet. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia. A Baba Ṛebbi ɛzizen, sers afus-ik di lewqat-agi, a Baba Ṛebbi, nous te prions, Seigneur, de bénir notre sœur, Sidi Ṛebbi, qui traverse des moments très difficiles contre ces attaques. C'est, Seigneur, que tu as dit dans ta parole, toute attaque qui est forgée contre vous sera sans effet. Sidi Ṛebbi, d keččini, Sidi Ṛebbi, yellan la protection ɣef tudert-is, ɣef lḥayat-is, Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, que ces armes, ces attaques spirituelles, Sidi Ṛebbi, akken ttẓallaɣ, Baba Ṛebbi, tu vas la bénir, tu vas la protéger contre ces attaques de l'adversaire. Sidi Ṛebbi ɛzizen, tu vas mettre une protection divine sur elle et sur sa maison, sur son foyer, sur sa santé. Au nom du puissant Seigneur Jésus. Seigneur, c'est toi qui nous protèges. Tu es notre seul abri, tu es notre seul recours, Seigneur. Sidi Ṛebbi, d kečč i d tazmert-nneɣ, kečč i d lǧehd-nneɣ, Baba Ṛebbi. Toute attaque, Sidi Ṛebbi, i d-tettidir weltma-tneɣ, Baba Ṛebbi, ɛawen-itt, tu vas l'encourager, tu vas lui donner la force et tu vas subvenir à ses besoins, Sidi Ṛebbi ɛzizen, a Baba Ṛebbi, tu viens à son secours dans ces moments difficiles, Seigneur. Alléluia, au nom du puissant Seigneur Jésus, une protection spéciale. Amen. Alléluia, alléluia. Ḥasina, soyez bénie. Ttsellimen fell-am a weltma. Donc, ur neẓri ara d weltma-tneɣ neɣ d gma-tneɣ. Je demande la prière pour mon mari et mes filles pour que le Seigneur touche leur cœur. Donc, taẓallit ɣef urgaz-is akked d yessi-s i wakken Sidi Ṛebbi ad ten-innal, ad innal ulawen-nsen. A Baba Ṛebbi, akken ttẓallaɣ, a Baba Ṛebbi, ɣef tmeṭṭut-agi, Sidi Ṛebbi, ɣef urgaz-is, axaṭer d tameṭṭut, Sidi Ṛebbi, d-issutren ɣef urgaz-is, a Sidi Ṛebbi, d yelli-s, a Sidi Ṛebbi, d yessi-s. A Baba Ṛebbi, ur numin ara, Sidi Ṛebbi, tzemreḍ i kulci. Ay Ameɣlal, ayen akken imi ur yezmir umdan, kečč i tzemreḍ-as, a Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, viens à leur salut, a Sidi Ṛebbi. D kečč, a Sidi Ṛebbi, ara d-iẓuren, kečč ara yesxedmen weltma-tneɣ, ad tili d lbaraka i twacult-ines, a Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, dispose leur cœur, dispose, Sidi Ṛebbi, ul-nsen, hḍer-asen-d di tirga, xdem-asen-d lmuɛǧiza i ssaramen, a Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi ɛzizen, ẓur-d tawacult-agi, i wakken ad ten-id-tekkseḍ di ddel, akken ad ten-id-tekkseḍ di ṭṭlam, i wakken leslak, a Baba Ṛebbi, ad ikcem tawacult-agi, au nom du puissant Seigneur Jésus. Alléluia. Alléluia, amen. Alléluia. Amen. Merci Seigneur. Weltma-tneɣ Dalila Slimani, i teqqar: Priez pour mon papa, il est malade, le fils Thomas, Monsieur Slimani Mohamed. Alléluia, alléluia. Nẓall ɣef baba-s, nẓall ɣef mmi-s Thomas, Slimani Mohamed. Donc, nẓall Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is, a Sidi Ṛebbi, sers afus-ik ɣef baba-s n weltma-tneɣ Dalila, sers afus-ik a Baba Ṛebbi, Thomas, Sidi Ṛebbi, Slimani Mohamed, Sidi Ṛebbi, gehlek-en di lewqat-agi, a Baba Ṛebbi, d kečč ara d-iẓuren tawacult-agi, a Yasuɛ Lmasiḥ, sseḥlu, a Baba Ṛebbi, lehlak-nsen, a Yasuɛ Lmasiḥ, ur ten-ttaǧǧa ara di liḥala-agi, ay Ameɣlal, wwiɣ-ten lɛerc n nneɛma-inek, dans la prière, Seigneur, Sidi Ṛebbi, tu vas les guérir maintenant, au nom du puissant Seigneur, envoie ta parole, ta parole qui guérit maintenant, au nom du Seigneur Jésus. Reçois la guérison, reçois la guérison au nom du puissant Seigneur Jésus. Ṭṭef ḥellu-agi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia. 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 Donc, Fanny Jackson, tenna-k, s'il vous plaît, pour la restauration de ma maman sur le plan de sa santé, également contre les attaques spirituelles. On va prier aussi pour la restauration la guérison, akka, sa maman, elle est malade, il va la restaurer, akka, il va lui donner une guérison totale. Seigneur, j'envoie ta parole, ta parole qui guérit maintenant, Seigneur. Je remets entre tes mains sa maman, Seigneur. Seigneur, je remets toutes ses maladies, je remets ses douleurs entre tes mains, Seigneur. Par tes meurtrissures, nous sommes guéris. Et par ta mort sur la croix, tu as pris nos maladies, nos malédictions. Et maintenant, Seigneur, prends cette maladie. Prends, Seigneur, visite notre sœur, sa maman, et Seigneur, apporte une guérison totale et une restauration sur le plan de sa santé. Je bénis sa santé, je bénis la maman de notre sœur, je bénis notre sœur au nom du puissant Seigneur Jésus-Christ. Amen. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia. Rachel Sagesse, alléluia. Amen. Nek yelli-s ugellid, tidet, inek prier pour nos villages kabyles, le Seigneur soit leur protection. Ad nẓall ɣef tudrin n Leqbayel, ɣef tmurt n Leqbayel, inek i wakken Sidi Ṛebbi ad yili d la protection. A Baba Ṛebbi ɛzizen, nous te prions de bénir, Sidi Ṛebbi, ad teẓẓalleḍ, ad terseḍ afus-ik, a Baba Ṛebbi, taddart, taddart ɣef tmurt n Leqbayel, a Baba Ṛebbi, contre toute attaque n weɛdaw, a Sidi Ṛebbi, twalaḍ, ama d le racisme, ama d lmeḥyaf, ama d lbaṭel, a Baba Ṛebbi, yellan ɣef tmurt n Leqbayel, a Baba Ṛebbi, d kečč, a Baba Ṛebbi, ara iprotijin arraw-ik d yessi-k, ad tprotijiḍ, a Sidi Ṛebbi, tudrin-nneɣ, ad tprotijiḍ akk ɣef kra n txazabiyin, ɣef kra les plans i yellan myal, a Sidi Ṛebbi, toute arme qui est forgée contre cette région, a Sidi Ṛebbi, sera sans effet. Seigneur, nous te demandons une protection spéciale. A Sidi Ṛebbi, ad d-tẓureḍ, a Baba Ṛebbi, tamurt n Leqbayel, axxam, axxam, a Baba Ṛebbi, ad terẓeḍ akk ddeɛwessu, a Sidi Ṛebbi, ad tḥarbeḍ, a Baba Ṛebbi, ɣef tudrin. Tu vas bénir les comités de village, ad tbarkeḍ akk taddart, taddart, axxam, axxam, ad tbarkeḍ tamurt n Leqbayel, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia. Nuria Slimani, azul fell-awen, lbaraka n Umeɣlal fell-awen, s'il vous plaît, priez pour moi, je souffre une douleur très mal dans. Je crois au Seigneur Jésus, je crois à la guérison au nom puissant de Dieu. Amen. Donc, tesɛa la douleur au niveau de son dos. Akka tesɛa lqerḥ deg uɛrur-is, akka nẓall. Nek, je souffre très, très mal au dos. Donc, parfois, awtma-tneɣ Nuria Slimani, kuna neẓẓal, sers afus-im akka ɣef ammas-im, amḍiq-nni yellan d la douleur, i di lewqat-agi, a Baba Ṛebbi ɛzizen, Sidi Ṛebbi, tenniḍ ad tsersem ifassen-nwen ɣef imuḍan, imuḍan ad ḥlun, i di lewqat-agi, ay Ameɣlal, tu vas opérer un miracle, Sidi Ṛebbi, ẓur-d, a Baba Ṛebbi, elle va ressentir cette, Seigneur, que cette maladie, Sidi Ṛebbi, la quitte maintenant, elle va ressentir ta présence, elle va ressentir le Saint-Esprit la toucher maintenant, au nom du puissant Seigneur Jésus. Tu vas la toucher, tu vas la guérir. Envoie ta parole et ta parole va la guérir maintenant au nom du puissant Seigneur Jésus. A Baba Ṛebbi, ddem lqerḥ-is, ddem lehlak n wetma-tneɣ, ṭṭef ḥellu di lewqat-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, lqerḥ-agi deg uɛrur-im, lqerḥ-agi yellan deg iɣsan-im ad iruḥ, s yisem umraɣ, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ ad iruḥ. Amen, au nom du puissant Seigneur Jésus. Alléluia, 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 alléluia. Alléluia, alléluia. Amen. Amen. Alléluia, alléluia. Ad nkemmel taẓallit n gma-tneɣ Muḥend. Muḥend Yeḥlali, inak azul fell-awen, dɛu-yi ɣef Baba Ṛebbi ad iḥareb ɣef arraw-iw yakk d wid yellan di Lmasiḥ Jésus-Christ. Donc, akka i fehmeɣ gma-tneɣ, sûr, ad tafeḍ ur yumin ara. Donc, inak dɛut-iyi-d ɣef Baba Ṛebbi, wakken ad iḥareb ɣef arraw-iw. Donc, ad neẓẓal Sidi Ṛebbi, vraiment la protection ɣef warraw n gma-tneɣ. Sidi Ṛebbi, sers afus-ik ɣef warraw n gma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, d kečč ay ibarken argaz-agi. Sidi Ṛebbi, ad tesneɛteḍ iman-ik ɣer twacult-agi, a Baba Ṛebbi, ad tbarkeḍ akk lwacul-is, tbarkeḍ arraw-nsen, sers afus-ik di lewqat-agi n protection spéciale, a Sidi Ṛebbi, wid iddurin afriwen-ik, ulac d acu ara aggaden, a Baba Ṛebbi, di ṭṭmana-inek ara ilin, d kečč ara yilin d la protection, ad tprotijiḍ, a Baba Ṛebbi, dderya-ines ɣef les attaques n weɛdaw, wakken aɛdaw ur yessexṣar ara, wakken aɛdaw ur yesɛi ara tawwurt, cciṭan daxel n twacult-agi, ɣef warraw-nsen, lehna, a Baba Ṛebbi, ad d-tẓur tiwaculin-nsen, lehna-inek, a Baba Ṛebbi, ɣef warraw-is, lehna-inek, a Baba Ṛebbi, akk ɣef iɛeggalen di twaculin-nsen, a Sidi Ṛebbi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Gma-tneɣ Nassim, azul a gma, bɣiɣ ad yi-d-tẓallem i nekk ɣef leqraya. Ṣubbeɣ-d, akk fecleɣ, akk bɣiɣ daɣenni ad ḥebseɣ. Bɣiɣ ad tẓallem diɣ ɣef yemma, tehlek. L'arthrose. Tigecrar-is, yenna-yas ṭṭbib, ad tupiri, ad tupiri, donc ad nẓall fell-as. Donc ad nẓall ɣef leqraya, inek fecleɣ akkit di leqraya-inu, inek bɣiɣ ad tẓallem diɣ ɣef yemma-s, inek tesɛa l'arthrose. A Baba Ṛebbi, bwan argaz-agi, Nassim, a Sidi Ṛebbi, yettidiren facal, ɛeggu. A Baba Ṛebbi, d kečč ara t-irefden di lewqat-agi, ad s-tekkseḍ facal, ad s-tekkseḍ ɛeggu-agi, di lburka, a Baba Ṛebbi, les études-ines, d kečč ara s-d-ifken la volonté, a Sidi Ṛebbi, di tudert-ines, a Sidi Ṛebbi, que, a Sidi Ṛebbi, vraiment ad t-id-trefdeḍ, vraiment ad yesɛu lebɣi, ɣer lḥir, ɣer leqraya, ad tekkseḍ leɛgiz, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Alléluia, alléluia. A Baba Ṛebbi, ur ttaǧǧa ara les pensées, a Baba Ṛebbi, i s-d-ikeččmen i wakken ad yeǧǧ neɣ ad yabanduni leqraya-ines, a Baba Ṛebbi. Lameɛna, a Baba Ṛebbi, efk-as, a Baba Ṛebbi, asirem, a Baba Ṛebbi, welleh-it, a Baba Ṛebbi, ar wayen yelhan, a Baba Ṛebbi. Amin, ya Ṛeb, amin. Imi leqraya, a Baba Ṛebbi, d ayen ifazen, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, barek leqraya-ines, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, efk-as iwellihen, a Baba Ṛebbi, yelhan, a Baba Ṛebbi, wakken ad ikemmel leqraya-ines, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, ur ttaǧǧa ara aɛdaw, a Baba Ṛebbi ḥnin, ad s-d-ihedder, a Baba Ṛebbi, belli leqraya ur tesɛi ara azal-is, a Baba Ṛebbi ḥnin. Lameɛna, a Baba Ṛebbi, efk-as tamussni akteṛ, a Baba Ṛebbi, efk-as ad yaẓ ar zdat akteṛ, a Baba Ṛebbi ḥnin. Iwakken ad yessefṛeḥ tawacult-is, ad yessefṛeḥ yemma-s, ad yessefṛeḥ imawlan-is, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, akken i nẓull daɣen ɣef yemma-s, a Baba Ṛebbi, i ihelken, i yesɛan l'arthrose, a Baba Ṛebbi, di tgecrar-ines, a Baba Ṛebbi ḥnin. Ussan-agi daɣen ad texdem l'opération, a Baba Ṛebbi, d kečč, a Baba Ṛebbi ḥnin, ara yeggidin, a Baba Ṛebbi, ṭṭebbat ara tt-yupirin, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, ṭṭef-as afus, a Baba Ṛebbi, efk-as ḥellu, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, ur ttaǧǧa ara aɛdaw, a Baba Ṛebbi, ad d-iwet tawacult-agi, a Baba Ṛebbi ḥnin, ama s lehlak, ama s ixemmimen n diri, a Baba Ṛebbi ḥnin. Lameɛna d kečč ara ten-iɣummen, a Baba Ṛebbi, s idammen-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ. Amin ya Ṛeb, amin ya Ṛeb. Alléluia. Alléluia, alléluia. Alléluia. Donc, Asirem, priez pour maman Zahra. Donc, yemma-s, Asirem yesɛa yemma-s Zahra, tesɛa la baisse de tension artérielle, tettṣubbu-yas la tension. Akka nẓall ɣef la tension-ines. Sidi Ṛebbi, newwi Zahra, Baba Ṛebbi, yemma-s n gma-tneɣ i yesɛan problème de tension artérielle, Baba Ṛebbi, d Ameɣlal ay telliḍ, ay Ameɣlal, d kečč ara yeṣfun, d kečč ara yestabilizin la tension-ines, a Sidi Ṛebbi, que cette maladie, que cette tension, a Sidi Ṛebbi, ad tt-teǧǧ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad tt-teffeɣ. Nessutur, a Baba Ṛebbi, ḥellu ɣef tmeṭṭut-agi di leɛnaya-k. Tu vas la protéger, tu vas protéger sa santé. Seigneur Jésus, viens la visiter. As-d i wakken ad tesseḥluḍ tameṭṭut-agi, newwi-tt-in ɣer lɛerc n nniɛma-inek, ḥellu-inek ad d-iṣubb fell-as, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Alléluia. Wetma-tneɣ tceggeɛ-aɣ-d akka, amek i tt-qqaren, yiwen verset i yellan di tektabt iqedsen. والكتاب يوافق عليها إذ يقول: "صلوا بعضكم لأجل بعض". والقديسون أنفسهم كانوا يطلبون صلوات الناس عنهم. فالقديس بولس يقول لأهل تسالونيكي: "صلوا لأجلنا"، ويطلب نفس الطلب من العبرانيين. فإن كان القديسون يطلبون صلواتنا، أفلا نطلب نحن صلواتهم؟ Amin, tenna-k akken i ṭṭalaben iqeddisen Sidi Ṛebbi, akka ttẓallan, yeqqar ma yella iqeddisen, Bulus acḥal n tikkal, c'est vrai, kini ẓẓalet fell-aneɣ, donc iqeddisen, iqeddacen, même nekkni s iqeddacen akka, yelha ma tettẓallam ɣef aytmaten, ad nettemẓalla wway gar-aneɣ, wa ad yetterfad wa, akka nuḥwaǧ taẓallit diɣen aussi ad tẓallem fell-aneɣ, en tant que f ccɣel i nxeddem diɣen aussi, nuḥwaǧ tiẓilla-nwen, wa ad yettẓalla ɣef wa, akka i d-tenna akka weltma-tneɣ, Ṛebbi ad kem-ibarek, Tafat Miludi, ɣef tseddarin-agi, ad d-confirmer deg wawal n Sidi Ṛebbi. Merci, notre sœur. Ok. Nettɛaraḍ ad neṭṭef les sujets, donc nettmaqal-d. Asirem ad d-yili, yenna-k: "Priez pour moi, j'ai des mal à la cheville du pied droite, donc des douleurs atroces." Atroces. Yenna-k, sɛiɣ des douleurs di la cheville-ines droite. Sers afus-ik avec foi, Asirem, sers afus-ik ɣef la cheville-inek, di lewqat-agi a Baba Ṛebbi, di lewqat-agi akken ttẓallaɣ ɣef la cheville droite n gma-tneɣ, di lewqat-agi a Yasuɛ Lmasiḥ, que cette cheville, que cette douleur, Sidi Ṛebbi, la douleur-agi yellan di la cheville-ines, s yisem n Yasuɛ, maintenant, elle va recevoir, c'est qu'elle va, tu vas ressentir cette chaleur, tu vas ressentir le Saint-Esprit te toucher. Tura di lewqat-agi, Ṛṛuḥ Lqudus, akka ad k-innal, ad innal la cheville-inek s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, que cette douleur ad truḥ di lewqat-agi, a Baba Ṛebbi, la cheville n gma-tneɣ, a Baba Ṛebbi ad iwali lɛaḍima-inek, ad iwali afus-ik, Sidi Ṛebbi ad d-iṣubb ɣef ufus-is, ɣef uḍar-is, ɣef la cheville-agi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia, alléluia. Alléluia. Alléluia, alléluia. Uya raba raba shaka raba raba sain. Alléluia, meriki da sain berina shtaka rama rama mama masai. Rodos toko rodos toko rama mama mamain. Inda brini siki da shtaika raba rahain. Irra mahain kindo roko da saira karabahain. Alléluia, alléluia. Ibiki da sain. Sslam n Lmasiḥ fell-awen, ay imeɛzuzen, srid seg Rafur. Ṣallet ɣef aytmaten d taysetmatin yeɛyan. Donc, dagi, d yiwen n gma-tneɣ si Rafur, d lǧiha-ina n 06, Yeḥya Manṣuri. Akka lǧiha-ina, Rafur, lǧiha n Biǧaya. Sidi Ṛebbi, newwi-n merra aytmaten d taysetmatin si Rafur, aytmaten merra i yellan dinna ɛyan, feclen, a Baba Ṛebbi, d kečč ara yilin d tazmert-nsen, d lǧehd-nsen. Kra n win yeɛyan, kra n win ifeclen, a Baba Ṛebbi, deg waytmaten d taysetmatin, la région-agi, a Sidi Ṛebbi, n gma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, d kečč ara ten-id-irefden. Au nom du puissant Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia. Amen, amen. Illu-nneɣ d anezmar i kullec. Amen. Nuria Slimani, d tidet a weltma. Alléluia. Tafta, une prière pour que notre Seigneur touche mes enfants. Donc, tessuter-d, tenna-k bɣiɣ ad tẓallem ɣef warraw-iw, afin que le Seigneur les touche. Sidi Ṛebbi, sers afus-ik a Baba Ṛebbi ɣef warraw n weltma-tneɣ Feṭṭa, a Baba Ṛebbi, d kečč i d Ameɣlal, d kečč ay Ameɣlal i izemren ad txedmeḍ lmuɛǧiza di lewqat-agi. Envoie ta parole, envoie, Sidi Ṛebbi, xdem-d, Sidi Ṛebbi, manifeste-toi dans leur vie, Sidi Ṛebbi, ad k-id-mmagren, akken s-yenna ugellid Sliman, ay ilemẓi, mmekti-d Illu-inek, madam meẓẓiyeḍ, a Sidi Ṛebbi, akken ttẓallaɣ zi temẓi-nsen, xas meẓẓiyit warraw-is, a Sidi Ṛebbi, ad k-id-mmagren, ad k-issinen, a Baba Ṛebbi, ur ttɛemmid ara ad ten-yaker uɛdaw, ur ttaker ara, ur ttaǧǧa ara aɛdaw ad ten-yawi ɣer ubrid-is, meɛna a Sidi Ṛebbi, d kečč ara ten-id-iẓuren, ad sen-txedmeḍ licara i s ara amnen leslak-nsen s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Il y a un sujet usawen-nni. Jacqueline Paquette, azul, bien-aimée en Jésus-Christ, je demande la prière pour ma fille Abigail, pour que Dieu se révèle dans sa vie et qu'elle fasse la paix avec lui et qu'il la délivre. Soyez bénis. Merci. Alléluia. Donc, on va prier pour notre sœur Jacqueline Choquette. On va prier pour sa fille, qu'elle soit délivrée, que le Seigneur se révèle à elle dans sa vie. Alléluia. Alléluia, alléluia. Nous te prions, Seigneur, de visiter, nous te prions, Seigneur, de bénir notre sœur Jacqueline et sa fille, et particulièrement Abigail, Seigneur, afin que tu puisses se manifester à elle par des miracles. Envoie ta parole, envoie, tu vas lui parler dans les rêves, Seigneur, tu vas la bénir, tu vas te manifester à elle. Et nous te prions, Seigneur, de lui donner une délivrance dans tous ses péchés, ses chaînes, Seigneur, qu'elle soit délivrée de toutes les attaques du diable dans sa vie. Je bénis notre sœur et, Seigneur, nous te prions pour sa foi, Seigneur, afin que le Seigneur la visite, afin que tu puisses toucher son cœur. Seigneur, tzemreḍ i kulci, ay Ameɣlal, a Baba Ṛebbi, ssenɛet-d iman-ik, ay Ameɣlal, ar ɣur-s, ad k-id-temmager, u ad k-tissin, ad tissin lɛaḍima-inek, ad tissin awal-ik, au nom du puissant Seigneur Jésus-Christ. Amen. Alléluia, alléluia. Alléluia. Salim Salamo, mmi-s n Yillu, yenna-k: Paix et grâce, je veux des prières pour moi et que le Seigneur achève la guérison dans ma vie. Au nom du Fils de Jésus, au nom, la fille de Jésus. Donc, paix et grâce, je veux la prière. Nekni bɣiɣ taẓallit, akka ad ikemmel ccɣel-is, akka, Sidi Ṛebbi, tu vas accomplir la guérison. Sidi Ṛebbi, ce que tu as commencé, tu vas le finir. Sidi Ṛebbi, tu vas achever la guérison dans sa vie. Sidi Ṛebbi, ayen i tebdiḍ, ad tkemmleḍ di lḥayat-ines, di tudert-ines, a Sidi Ṛebbi. Qu'elle reçoit cette guérison. Amen. Qu'elle reçoit cette guérison. Amen. Sidi Ṛebbi, ad teṭṭef ḥellu sɣur-k, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Efk-as tazmert, efk-as lǧehd, ay Ameɣlal. Ḥellu ad d-iṣubb, ad yili fell-as di tudert-ines, di lḥayat-ines. Au nom du puissant Seigneur Jésus, reçois la guérison, reçois la guérison. Amen. Alléluia. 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 Royaume de Dieu. J'ai un sujet de prière. Dieu m'a confié une mission pour rendre la gloire à son nom puissant. Satan, chaque fois, m'attaque dans la famille. Donc, tenna-k tagi, neɣ d gma-tneɣ, neɣ d wetma. J'ai un sujet de prière. Tenna-k, Sidi Ṛebbi yefka-yi-d ccɣel neɣ leqdic, akka, i wakken ad ɛeḍmeɣ. Yenna-k sɛiɣ les attaques, akka ad nẓall fell-as, Sidi Ṛebbi, il va la protéger. Seigneur, Sidi Ṛebbi, rriɣ royaume de Dieu, Sidi Ṛebbi, je bénis wetma-tneɣ. Merci Seigneur pour ce que tu lui as donné comme don. Merci Seigneur parce que elle te sert, Seigneur. Je prie, Seigneur, de bénir son ministère, de la protéger, Seigneur, pour ces attaques diaboliques que Satan essaie de l'attaquer. Et Seigneur, je te prie, Seigneur, de la protéger. Je la remets entre tes mains, Seigneur, afin que tu sois sa protection, son bouclier dans les moments qu'elle traverse, Seigneur. Alléluia, alléluia. Une protection ad tili ɣef tudert n wetma-tneɣ, di lḥayat-ines, di tudert-ines, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Je bénis, burkeɣ a Baba Ṛebbi akk leqdic-ines. Amen, alléluia. Alléluia. Emmanuel. Emmanuel, merci de prier pour moi, de trouver du travail, c'est très urgent. Je n'ai pas les moyens de payer le loyer, c'est vraiment compliqué. Ṛebbi ad ken-ibarek a gma Muḥend. Alléluia, d Ṛebbi ara d-inuben a gma. Akka, Sidi Ṛebbi ad k-ixdem la grâce, Sidi Ṛebbi, bon, Emmanuel, Sidi Ṛebbi, vraiment, dans ces moments difficiles, Sidi Ṛebbi ur ixeddem ara, Baba Ṛebbi ɛzizen, twalaḍ les charges, twalaḍ le loyer, Sidi Ṛebbi ɛzizen, d kečč i d-yennan ay Ameɣlal ur ttḥebbiret ara ɣef acu ara teččem neɣ acu ara tersem, mais a Sidi Ṛebbi tenniḍ nadit qbel ɣef tgelda n yigenwan, cherchez d'abord le royaume de Dieu et sa justice, et toutes ces choses vous seront données en plus. Seigneur, Sidi Ṛebbi, je bénis les finances de mon frère, je bénis ses mains, je bénis son travail. Seigneur, Sidi Ṛebbi, ouvre les portes, Seigneur, devant, afin qu'il trouve un job, qu'il trouve un travail pour sa famille. A Sidi Ṛebbi, ad d-yaf axeddim i s ara yefreḥ, ama d netta, ama d tawacult-ines, a Sidi Ṛebbi. I lɛaḍima n yisem-ik. Alléluia, alléluia. Baba Ṛebbi, ldi-as-d tawwurt i leɛnaya-k, ur t-ttaǧǧa ara di liḥala-agi. Amen, amen. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Je pense, aytmaten, newweḍ-d, nesleḥq-d quand même, nerna kra n lweqt. Akka, Donc, ad nekfu, ad nclôturer parce que nleḥq-d ɣer taggara, aytmaten, di live n wass-agi-nni, parce que nɛedda ciṭuḥ lweqt. Donc, nesseɣzef cwiya lweqt-nni, saɛet pour faire, on va essayer de neṭṭef au maximum, yeɛni lweqt, on a dépassé lweqt, normalement, nxeddem 2 heures, mais c'est une exception, nnas, puisque aṭas n waytmaten i d-ikecmen, ḥwaǧen, nnas, nẓall, nẓall. Donc, vraiment, en tous les cas, wid i mazal akka, tzemrem ad ɣ-d-tarum, ǧǧet-aɣ-d les sujets de prière-nwen, ad nẓall fell-awen i wakken Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is. Akka, vraiment, ma teḥwaǧem tiẓilla, tzemrem ad tceggɛem akka les sujets de prière-nwen, akka nẓall fell-awen, ad ken-nawi di tẓallit, akka, di la semaine-agi zdat-neɣ. Alléluia. Ad ken-ǧǧeɣ ccna-agi, aytmaten taysetmatin. Ccna-agi d aneggaru.